Ou te muai ona faatuai le fagaipuga e faamalo i le fagauaea aua Samoa ma lau faafogafoga maua i lenei vaega foi o le afiafi. I le tumatila ai, ia, o le matagofie o lo tatou Alii ma lo tatou Atua, ina ua tau mai lelei e pei o le igoa ipu o le uluai alii, ua lalago faatasi foi Sanitopua. Ia, ae tatou toe feiloai mauso ma fetaiai mauso e pei o le tautali e tauiliili i le alofa ma le agalelei o le faamaoni o le Atua o le Matai Sili i le lagi. Ia, ua mafai ai foi ona taitaiina mai lou soifua laulelei, ia, po o lou soifua maloloina, ia, aemaise o lou nei ola vaivai ua tatou toe fetapa'i peau ma galugalu o le ea i magafetau o le soifua. E pei o le tala na fai i le teine o Leutogi Tupaitea i lenei aso lua, i le aso 27 o le masina lona valu po o le masina o Aokuso 2024. Ia, o le tou auauna lenei Asiata Falemalu mai le motu tele i Salafai, ioe, Sa Tupaitea, Sa Taua, Falelima, ma nuu uma i Savaii. Ia, e oo mai foi Upolu, o taoto ai ni ou itu tetele, leaga o upu a le atunuu e tele aa o le tagata i lo aa o le laau. Ia, o lenei afiafi, ia, o le talatalaga a Pasina e mafua ona manuia ona ua tautai ae faiva o le atunuu. Sa fitaituga i ai ona o le alofa o lo tatou tautai sili. E leai lava se isi tautai e sili atu nai lo le tautai poto, o le tautai matapalapala o le Alii o Iesu Keriso. O le ala foi lea na ala ai ona sau Iesu fai mai, Peter, kūkū le upega i le loto. O le mea lena e te faigaluega ai ua e foi mai ua leva ona e fagota ma uma o na e te faifai mea i le papau. Kūkū le upega i le loloto. Ae a fua i le olaga fagota o Peteru, pe a faatusatusa i talaaga o le Tusi Paia mai o i le Aai Paia i Isaraelu ma ioe, Iutaia, e leai se faifaiva e tutusa ma le tagata lea o Peteru. Peter foi lele, Simon Peter, Simona Peteru le soo o Iesu. Ae ina ua alu atu le toeaina la e fagota le tamaloa ma totofi, fai mai Peter, ua ao le po e leai se i'a e maua. A o le tagata, o le faamatuā tautai lava o tautai. Fai mai le tala a Iesu, lafo le upega ma tuutuu i le loloto. Lona uiga la e afua matagi mai ai se manatu, e i ai le isi tautai e sili atu ona poto, e na te faaaeina faiva ma le manuia. E tusa foi la pe afea i tatou ona o ni faalavelave tutupu e momoe ma manu e le fati ae sau mala e atiae. E le faapea ua le agalelei mai Iesu, e le faapea ua tuulafoaiina e le Atua, leai. Leaga e tasi lava le mea mautinoa, e le mafai ona ia uu mauina lau aiatatau ma la'u aiatatau, e na te lē taofia lau, lou saolotoga ma lo'u saolotoga. E lē taitaia faafitafita i tatou e lo tatou Atua. A faapea mai e ta le fa ua e saofa'i Asiata, ta le lima ua e tū, ta le ono ua e liliu lou tu agavale, ta le fitu ua e liliu lou tu tamatau, ta le valu ua e savali loa. E le faapena. O a lava taimi o le soifuaga e tuuaunoa, e tuu mai lava i tatou e fai a tatou filifiliga. Le ala foi lea, a tutupu la mea i le soifuaga, e tatau ona tatou taliaina. Tatau ona tatou taliaina. Ioe, leaga a tutupu, ia o mea foi e te le fuafuaina. O isi taimi, e te le i plan ina ae te i lava ua tupu ia oe ona o ni taupulepulega a nisi. Ia po o ni mea e tau o ni faalavelave faafuasei. Se taimi ona ou oo mai lea leaga e faasifo loa le polokalame a le tautai ae i le aso ananafi. Ae manu mai loa le tala faanoanoa ma se tala faavauvau i se faalavelave tau taavale lea na tupu ia matou i nei Aukilani, e le mamao atu lava ma South, o matou ai nei South Aukilani. Ia, ae o se taimi ou afea, ae na ona ou avatu faapea, ia sa maua foi lou avanoa ou te asia ai le aiga i lenei aso. Ae ona o lea tatou te i le amataga ma le faatalofa, ia ou te faamalosiau atu ai foi. A o a foi faigata, faateatamai, e faalavefau le savaliga o mea o tutupu, o mea na mafaufauina, o mea e le i mafaufauina. A ola Keriso i le olaga, e matuā māmā mea uma, e faigofie mea uma. Manaia ia, tatou faatalofa lenei taeao, i lenei afiafi. Manaia ia o le matou upu folafola i le Aso Sa na tea nei. O le tala a le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Kalatia, Ioe ua le toe ola au, a o Keriso ua ola i totonu ia te au. Oka, oka e. Sasa mai lava le tamaitiiti o Paulo. O le tamaitiiti Satupaitea lea o Paulo, a o le sa taua le isi ona pito. Le aposetolo o Paulo. Sau lava le tala a le tamaloa. A, matautia. Lana tala na fai ia Kalatia. A o tusi lava foi a le afioga ia Paulo ia Filipi, fai mai, Auā ua faasatauroina faatasi māua ma Keriso. Ia lona uiga, o le matou autuga, faafetai i si o matou tama faaleagaga le susuga i le faafeagaiga Pastor Fata Waita Fata i le folafolaina o le upu a le Atua e to matau ma faalaeiau faamalosiau e uunai ia, e uplift ia, le tele o le savaliga. O le taua la lena o le matou upu i le Aso Sa, fai mai, o a uma lava le tele o mea ia e te tigaina ma mea ia e faifai mai ai tagata ia te oe, a faasatauro faatasi oe ma Keriso, e faasatauro uma lava na mea. Lea fai mai le tala a le aposetolo o Paulo, e le o toe ola au ia au, ua ola Keriso ia te au. O le fesili faamamafa i le amataga, o ai na e ola iā oe? O ai na e ola iā oe i lenei taimi? Ioe. Aua leaga e i ai le isi tagata, e lelei, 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 e faamalosiau, faamalosiau, faamalosiau. Ah, o le a lava le tulaga e i ai, e na o na sakia ae vaai la i ai le sau le atoa oka, e le i faasatauroa le fofoga. O le toatele ia o tatou. Ah, o au sometimes, you know, ou te aafia ai foi, aua e ta te le mama ta ita i na mea. E i ai le isi taimi e matua fai mai e ua sui ua faasataulo lava mea uma. Ah, ae na o na tau sakia o aukaliga ae vaai la ia. Ta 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 sa o ia pasta si au o faifeau ia Siagigi a ta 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 pa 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 le alu le atoa latou ia a ae a talanoa mai fai mai ua faasataulo au ma Keriso. Leitioa fai mai le tala a le Alii Faaola. Okay la, a e fia mulimuli mai ia te au, aua na ou fesili le isi alii. Ou te fia mulimuli iā oe. My Jesus, I wanna follow you. I wanna follow you, I wanna help you, I wanna do everything that you are doing. Fai mai ma Jesus, okay, easy. Fai mai lau tama lea, o le a lau mea e fai? O le a se mea ou te faia ou te alu atu ai e mulimuli iā oe ma ou fai ma pei o oe? Pei o le ganu a Malovani fai mai, wherever you are, I are. Fai mai ma le tala a Jesus. Ah, fai mai le tala a Jesus, okay. Deny thyself and take up thy cross and follow me. E le faigofie fai mai, okay. Ia, deny la yourself. Aua la ne i e toe faia au mea na e fai, aua ne i e toe faia au manatu, aua ne i e toe lafi i tua o ni mea ae faaleaga tagata, aua ne i e toe fatua ni tala, aua ne i e toe lotoleaga, aua ne i e toe aiuu, aua ne i e toe faitatala, aua ne i, deny thyself. Take up thy cross. Follow me. Amo le koluse ma mulimuli mai. Ia, oka, oka. Pei se mea faamata e faigofie, ae le faigofie. Ae talofa atu ai la ia le lenei vaega o le afiafi. Ia, tatou faamalolosia e amo tatou koluse. Ioe, ia, aemaise foi o le faigata ia o mea fai mai le aposetolo o Paulo. A ua taua ua ola i lou loto. Ona e ono avea le vaega lea ma talipupuni o faanoanoaga e tutupu. A ko oo mai la mafatiaga e tai pei la o nai aiga o i latou nei ua maliliu, faafuasei ona o le faalavelave, talofa e. Ia, o upuaga e masani ai le atunuu. Sa momoe ma manu. Ae leaga e sao aua e leai lava se isi e moe nei ae faaolioli oti taeao, pe moe nei ae e te e te mafaufau ma e plan, okay, tomorrow I'm gonna die. No. E momoe la ma manu e le fati, ae sau mala ia te au. Faatalofa atu ai i uo ma paaga mamae a le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Faatalofa i feoi o le talalelei ma outou faletua, auauna totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, malo lava le pale, malo le soifua manuia. Faatalofa atu i tamā ma tinā matutua, so o se tafa o lenei kelope o lo o e mafuta mai ai, o fea le atunuu, matou i Niu Sila nei, Ausetalia, Amerika, Samoa, ia faapea foi ia atumotu o le Pasefika, ma so o lava se tafa o lenei lalolagi tele. Faatalofa ma ofo alofa atu i lenei vaega o le afiafi. Ae o le afiafi ananei, o lea faatoa ou sau sao lava na ou sau mai tai. Na ou sau mai tai i West Auckland. Sa maua le avanoa ma te malaga atu ai ma le sui o le Radio New Zealand. Ia, o se tamaitai Samoa foi o le alo foi o le atunuu. Ia, sa o se sui foi o le tatou Blue TV. Sa i inei, ia, faafetai i le faalauteleina o le taleni ma le agavaa tau tusitala. Ia, o la la ua i le Radio New Zealand, ia le tamaitai ia Grace Tinaitali. Maua la le avanoa ma te o atu ai ananei, vili mai foi le tuafafine, ia, pe maua se avanoa ma te o atu faatasi ai, ina ia fai mai ni ma update ma maua mai se fesootaiga ma le aiga tonu lava o si tamā po o si uso ave taavale lea sa tupu mai ai le faalavelave i le aso ananafi. Ia, ina ua lalata mai lava i le toe foi mai. E i ai la lau tala e ala ai ona mafua ona ou fai atu le upu lea ma le tala lenei. Sa ou maua ananafi pei ona ou fai atu o le a uma le polokalame, ia ae te i ua break mai le news lea. Ou te le i avatua la i luga because ou te le i vave manao e avatu ni tala ou te le o mautinoa. Foi lele ona o le utiuti o le taimi. Le ala la lea na ala ai ona le afea i sau tala ananafi. A o pei ona avatu i luga i nai nisi o ata. Ae o le aso la lenei, sa amata ai loa ona develop ma ou faitau atu. E i ai foi se isi na fesootai mai tua ia te au. Ia, ma e sootaga agai i le aiga lea ua tupu ai le faalavelave. O le tamā na malaga i lalo i Hastings, e piki mai nai ona nephews e faatalitali ai le foi atu i le Aso Tofi nei e foi i Samoa, sa malaga mai i galuega faavaitaimi. Lea la na tupu ai le faalavelave ina ua toe foi mai. Ua lata mai lava i inei ia matou i le va o Ramarama ma Pukeno le latalata mai ia matou. Le tuuina atu i luga le kalafi lea, a o avatu le tatou tala. O nei la, na fesootai mai loa le sui o le Radio New Zealand, le tamaitai a Grace, ma ma malaga atu loa lea. Ia, aua tou te silafia foi o aiga Samoa, ia o taimi foi faapenei e le faigofie. Malaga atu lea ma sue le address ma maua, tuitui atu le faitotoa, tatala mai e le fanau. O le fanau e faasino agai i le tamā lea ua maliu, lea na malaga e ave le taavale lea tuu atu le ata lea. Lea tou te silasila mai ai, o lou ofu lava lea, lea ua ou sau ai fai le polokalame, faatoa ou taunuu mai lava lea. Ou alu atu, ou maua atu ai, o le ata lea tou te silasila mai ai, o alo ia ma fanau e faasino i si tamā ua maliu faafuasei. Now, o le teine lea i le ofu paepae tusitusi, ia, ma si ona sister lea i le ofu luli, tusa in reality o sisters ia o le toalua, o le toalua o si uso lea ua maliu. A o le daughter, one of the daughters, lea la e ofu mai le ofu lea pei e meamata. Ma si ala son, lea i le isi ata lea na tuuina atu muamua. So o fanau la ia, toalua la lea, plus the other four lea ou te le i maua atua, tulou, i le fale. Ua afua ona fai lau tala lea, leaga e i ai le mea na matua faateia ai au ananei. E i ai ata lea ua tuuina atu i luga. Ou te le i maua atu la le tuafafine e ana le toalua, talofa e. Ae ina ua ou ulufale i le fale ma mao atu ma le... Ua matou talatalanoa, ae toe faamanatu mai e teneti ia le i ai le vaega nai teneti ia ofu paepae lea o le sister. Mai Asiata, ou te le iloa po o e manatua matou. O lea la ia ua taimi foi nei ua matutua tamaiti ma... Ae te i ua tau mai fai mai, o au o le uso o Nuulua, talofa e, si tuafafine le ofu paepae, le ofu luli mai le ata lea ua tuuina atu i luga. O na tau mai lava o Nuulua ou fai atu, wait, o Willie la e alu Nuulua, ou te alu atu la e malaga i le falemai e alu e vaai si ona toalua. Tulaga le for the first time la faatoa oo i ai, faatagaina. O uili o se uō ia te au. Le ala lea ua afua ai ona fai faapea lau tala. O le tama lea o Uili, faaofo, o se uo ia te au. Uo mai lava i aso o matou aooga. Taimi e le i faia ni taitoalua. Talofa e, talofa e, si ana fanau lea. Silasila mai foi i le tatou atunuu. Le ala lea ua ala ai ona ou avatua lau faamaisega lenei ona e o au ua ou faateia. Ua matuai ou te'i lava, o lea ma te o atu lava maua i luga o tulaga o le faiga o le galuega, ma le lilo i ou manatu, o lea ua ou alu ou te alu e toe kava mai le maliu o si ou uso, se uo, he's a friend. Talofa e si uso. Ia, e malaga mai Sili Savaii si ou uso lea. Ia e uso a Sili ma Satupaitea. O le tama lenei ua leva na ma, a o kuka foi la lau tama ua i ai ona tomaiga, leva na kuka i i le faleaiga lena le Oriental na sa i lalo tonu lava pe a manatua e le toatele. I ina i faletalimalo foi lea a Nonomalu Jan Boon lea sa i Pesega. Ua le o toe i ai na mea i lenei taimi. O le mamao lena i tua o le ma mafutaga ma le uso. Talofa e si ana fanau. Ia. Te le i maua la se avanoa ou te alu atu la i le falemai ia le tuafafine la na alu i se i oo i si ona toalua, aemaise la o nephew o si ona toalua mai Sili, ia, ma pei lava o Salelavalu se isi pito o si ou uso ia Uili. Talofa e. Ia, pei lava la na fai atu lau tala lea. E i ai le taimi e te alu atu ai e fai lau galuega, e i ai foi le taimi e te te i e te alu atu e koe o le coverage la e sau o le coverage o le tagata a le o sou kei, o sou uso, o sou aiga, ia po o se uo mamae foi. The last time matou feiloai ai o le dinner o le Mother's Day lea na tea nei, sa matou feiloai ai i le Tuisamau. Ioe, ua matou feiloai la, ia ua alu atu au ma lou toalua, ia ma lau lafu. A la foi ua sau ia ma lona toalua ma lana lafu, ia ua e toaono nai o, a, nai o la alo. Talofa e. Ia, o lea la ua manao le matou talitalie lava nei le Mother's Day lea na tea nei ia, ia Me. Ua na o le ma talitalie la, o lea ua matua ma toe feiloai, a o le manava la o lau tama, tulou, lea ua fai atu ai lau tala, le manava o le uso. Ia, le tino vai toe vaai mai la i le tino o le tamaloa sa i ai i aso ia, a sa, a o le tino lea na ma fetaui lata mai nei ai i le, i le Mother's Day, oh, ua fai le kula a si ou uso, vaeatu a le tuua foi o le Malo ma le alu faafuasei. Ua fai ua manava i luma lau tama ua sili atu lona manava i lou manava. Talofa e. Ia, ae o lea la na ou fai ananei i si ana fanau. It's so funny because o le last time lea na ma toe feiloai ai, ever since i ngā aso toeitiiti 20 tausaga talu ai po ua ova foi. O lea ua toe feiloai. And it's funny because o le aso sa o tamā nei, o lea foi la ou te toe i ai, ou te toe alu ai i lau valaaulia i le, i le Tuisamau lava lea, i le faleaiga lea o le Tuisamau, lea na we last met, lea na matou feiloai mulimuli ai nei i le Mother's Day. Lea foi la ua toe maua mai lau valaaulia i ina, i le afioga ia Samoa Makiteo ma le faletua. Ia ou te toe alu atu ai foi e fai sina tala faaata o le Aso Sa o Tamā, i le dinner foi o le Aso Sa o Tamā latou ia i le faaiuga o lenei vaiaso. O lea la na ou faamatala nei i si ana fanau ma, aua o lea sa matou feiloai i le Mother's Day, ou fai atu, talofa e, e le tauilo foi e sa tatau ona tatou toe feiloai ai foi i le Father's Day, ae ui o lea, ia, talofa ua le tau lau o le moomooga, ia, ua le manaia foi lenei Father's Day. Ia, ae na ona ou faamafanafana atu. Se taimi toe maua se fesootaiga, ia, ma se taimi e talanoa ai i le tuafafine ia Nuulua, ia, aemaise foi ia, o le faavauvau. Ae avea lenei taimi e momoli atu ai au faamaisega ia Imalani Uiese Grace Hope Wilson and Netina. Ia, o le fanau e faasino i si ou uso ia Uili. Talofa. Uili Faaofo. Ia, aemaise foi si ala fanau tausi, ia po o uso foi o si ona toalua o lo latou mafuta. Ia, ia faafetai, ia, i le tamaitai a Faafetai ma le tamaitai ia Lafo. Ia, faamaise le agaga o le Atua. Maua sou nofoaga i le lagi. O le tala tau otooto atu o le, o le faalavelave lea, o lenei lava e feagiga tala po o fea tonu le tala sao. A o lea sa ou tau maua mai i tai i le fanau. O le loli lea sa alu atu, aua leaga o lea na tuufesili lota mafaufau, po o le mea na o atu faatasi le loli ma le van lea e aafia ai. A lea la e fai mai le faamatalaga i le fanau latou ia ma ua matutua ai ma le au maita'i matutua i ai. O le tala lea e avatu, e pei e alu atu le loli i e alu i lalo, ae sau le van e sau i luga, manatua la o lea e foi mai le van o lea ua foi mai. Sa alu Willie e piki mai ona nephews e toalua mai Sili, lea o le a toe faatapena e foi i Samoa ua maea galuega faavaitaimi. E i ai la ma isi sa latou omai o lea e molimauina pe toaono ai i latou le van, 5 pe 6. Lea la e i ai isi o i latou lea e manunua, faafetai i le Atua. Ae i ai la le tala faapea mai o le fepasiaiga, ae pa le pau o le loli pe motu le pau o le loli, aua leaga o lea lava e le i aumaia le final findings a leoleo i le fikaga o le vaega lea. Ae manatua, ia na o tala lava o lea e feagiga mai i le savili ma nisi foi sa tau i ai i le faalavelave. Ia atonu foi se i recover mai nisi o le auuso, tulou, lea e faataotolia i le falemai, ona tau maua lea o sina tala. Ae pei e atagia mai, e pei ua pa le pau o le loli, tifa loa agai i o. Now, o le mea la lea e fesili lou mafaufau, na pa le pau o le loli tifa i o, pe na motu le pau o le loli fiki i o. Lea la e pei e taia ai le van a le susuga ia Willie, le side foi a le avetaavale. Ia, lose control loa ma le vehicle. O lea foi la na ou maua mai ai o i le talatalaga a nai uso ia ma le fanau, e faapea mai, o lea pei na tifa loa i totonu le taavale pei e taavalevale, ae taia foi e isi taavale. Ioe, pei e soa atu, ia manatua o la e, o le motorway o lea e alu le atoa le o a taavale. E pei e fai mai e lata i le 4 i le 5 isi taavale na toe soaina pe fetoai faatasi ma le van a le susuga ia Willie ma nai uso. Talofa e. Ia, o le tala lena o si motugaafa na lea na tau otooto mai. Ae like I said, ia, e keep foi lele an eye tatou lava ma e otooto atu foi a le o luga lava o le polokalame. Ia, o luga o tatou news updates foi ia i tulaga o tatou tusitusiga. Ia, aemaise foi la o le update a le tamaitai ia Grace Tinaitali mai le Radio New Zealand. O le faasaoga la o le faalavelave lea, e na le toalua le au RSE, leaga o la e tusi solo mai luga i isi faalavelave, i isi media, faapea mai e toatolu RSE. Ia. Okay, thank you Sabina Stowers, it could be that, ia, lena la. Ae o le faasaoga, e na o le toalua RSE e maliu, le maliliu, e le toatolu. Tusa e toatolu agai i le susuga si ou uso lea, si au uo lea ia Willie. Lea na alu e aumai nai ona nephews, ia, faatasi ai ma nai nisi o le isi au uso lea e lavevea e le o maliliu. So, o le update lena o le vaega lea. Tatou taufai tatalo faatasi, tatou te le i atu i le malologa. Tatou taufai tatalo, manatua nuu lua ma siana fanau i au talosaga. Manatua foi aiga faavauvau o nei uso mai Sili. Ia o nephews o le susuga ia Willie. Tatou manatua i latou i tatalo. Samoa, o le a foi se vaega e mafai ona e fia fesoasoani ai, you are open to help. Yes, you are open. Lea ua avatu lava e Asiata ma le agaga e mafai ona tou fesootai mai, e mafai ona ou avea le numera. I can give you the number. E mafai ona tou alu sao ai lava le tagata ia po o le a se mea e tuu e le Atua i lou loto e te fia fesoasoani ai, by all means. Ia e te e tuu atu sao lava se i se taimi po o le faaiuga o le polokalame, I'll try to get the number lea sa ou aumaia, ia e avatu ai. Ia po o le a lava le vaega faapena, e leai se tulaga e faamalosia fua oe. Ae faapea foi e le mafai ona e fesoasoani i se isi auala, e leai se fesoasoani sili nai lo lou tatalo. E te iloa no one of the saddest part, si tamaitiiti laitiiti lea, le atalii laitiiti lea o si ou uso ia Willie. Ou tilotilo ai lava nei, fai atu lau tala lea, lea, au avatu le ata lea, lau tama ofu paepae lea. Ou tilotilo nei before I left the house, taaloalo lava le alii i lana laptop la e faifai ai ana mea o ana mea pei ni mea aoga. Ou tilotilo lava foi lele ae faalogo atu i le tala a si ona tuafafine ma le auvaega ia, na te le o iloa lava e ia se mea. Ia, fusi mai lava ma se faigata. Tatou tau fai tatalo ma le, ma le aiga. Faamaise le agaga o le Atua. Tatou, a o i ai la le mataupu lea. So this is what I found so far. And thanks for i, i le tuafine a Grace mo nai from Radio New Zealand ina ua maua mai ai le confirmation so nai au informations ia. So far within the 4 years Samoa, silasila mai le siata lea, ua 14 nei i tagata ua maliliu ma faamauina ua maliliu. E 13 tulaga i esikegi, ma le tasi leaga e i ai le isi tatou maliu tulou e fia faamaise atu ai pe a tatou o. Lea foi e maliu mai lalo. E maliu mai foi i lalo i Hastings i galuega faavaitaimi, ae le o se maliu la i se faalavelave faafuasei. Ua maliu ona o gasegase, a o le uso lea, ia, la avatu i luma ona toe foi mai lea o le tatou kalafi lea, leaga o lea sa aumai e nai ona uso i lalo. O le uso lea, ia a Saotupe, a Saotupe Aumalesulu Puletau, o lea na aumai e nai ona uso faamaisega, maliu i lalo i le vaiaso na tea nei i le vaveao o le Aso Faraile. Ia, tulaga tau mai. Ae maliu si uso, e malaga i le masina fou, le aso 8 o le masina fou e toe foi i Samoa. Sa sau i galuega faavaitaimi i Fasigamanu, i Falefasimanu. Tou silasila mai Samoa, lea e i ai si uso nei. Ia, o ata nei na aumai ma talosaga mai nai ona aiga i ona uso ma avatu fia momoli atu ai so latou faamaisega le uso mo le uso lenei. So tasi la lea uso foi lea na maliu mai last week. Ia, o gasegase foi na avatu le i le fale maliu, ia ma toe, ia lea na aumai e le au uso ia lea na send mai ia te au ata ia, fai mai Asiata faamolemole a pe mafai lava na avatu na e fai mai sau faamaisega mo matou si o matou uso. Ia lea ua ou faia le mea ua outou finagalo mai ai. Ia, tou silasila mai i le uso. Faamaise le agaga o le Atua i aiga ma pelega, talofa e. Na tuua aiga, na tuua fanau, o ekalesia, o uo ma e masani, o mea uma na fiafia, o mea totino, o vaega e pele lava, tuua uma, ae malaga mai e saili manuia. 3 tausaga, a lea ua maea lava, toe o se aga e foi i le aso 8 o le masina fou, ae ua maliu foi. Ese mai la i le faalavelave lea ananafi. Le ala lena lea la la tou silasila. Faamaise la le agaga, ou te le i toe mei ese. Faamaise le agaga o le Atua i aiga uma lava o le uso lea lea na maliu mai lalo. Lea la e maua ai le tolu lea tou te silasila mai ai. Ina total up o tagata maliliu i galuega faavaitaimi lea tou te silasila mai ai. 2020, toalua na maliliu ia Aukuso i Bay of Plenty. Sosoa ia le masina o Setema maliliu le isi toalua mai Ausetalia. Le masina lava o Oketopa o le tausaga lava lea tolu sosoo lava maliu ai foi se tasi tagata mai Napier i se faalavelave tau taavale lava. 2021, tasi le tagata na maliu i Mount Maunganui. 2022, tasi le tagata na maliu mai Ausetalia. Ioe. 2023, toafa maliliu le mu, le mu foi lea lea, toafa na maliliu mai Ausetalia. Sau ai loa i le tausaga lenei 2024, toalua lea na faamauina le esikegi i le aso ananafi ua alaga e le tauia ai fua le avetaavale vaatule. Ma le tasi la lea, lea le maliu lea ua ou faamaise atu ai. E ui e le o se faalavelave faafuasei, but o le uiga o le tala, nai tagata malaga mai i galuega faavaitaimi, total up within the 4 years, i le totonu lava o le 4 tausaga lenei, toa 14 ia alo ma tama fanau o le tatou atunuu ua maumau soifua ma maliliu i galuega faavaitaimi. That's a huge number. Se taimi o le afiafi ona afio mai lea o le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. O se ma avanoa ua maua foi i lenei afiafi se taimi e le o toe mamao, ta o le 5 a tatou. Maua le ma fesootaiga ma le afioga i le Taitaifono, a o le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva Susuga Laaulialemalietoa. Tasi lea vaega o le a fesiligia i luga o le tatou polokalame. Ae a o tatou i ai i le overall, ia e lelei lo outou silasila Samoa i nei faamaumauga. Ioe, e fai foi i ai lau, ioe, lau faatatau ma ou mafaufauga, fua i ai manatu ma lagona, a o faafofoga mai foi ia ia nai tatou taitai i Samoa, o le Malo, ia lea ua avatu e le tautai ae, ioe, ia le tatou update i le tulaga o i latou ua maliliu, tatou avea ia ua maliliu talu ona malaga mai. Ina ua mai lau faamaumauga mai le 2020 seia oo mai i le taimi lenei. Ia, faamaise le agaga o le Atua i mea ua tutupu ma tulai mai. Ia, o le esikeni lava lea ananafi, aua tatou te taua le pua. Upu mulimuli lea ae tatou te le i o atu i tatou nisi o tatou vaega o le polokalame. Faamolemole i le esikeni lea ananafi, please mind lau komeni, mind lau komeni faamolemole. E i ai nisi na e komeni i luga pogisa, ia ma soona tele fua lea o tala ma na soona fai nai, leai e le o mea uma foi o le sese o le au RSE ma leai. Lea ua outou faafofoga mai, o le faalavelave lea, o le faatamala o le ave loli. Yes, a ou tuua le mea lea, matua faatamala le ave loli, ma e tatau foi ina aua ne i faatamala le aiga nuu lua ma lou aiga ma e o i ai uma e alolofa i aiga ma, e le tatau ona tuuaunoaina loli kamupani tetele nei. Ioe, e le faapea a mea o se naunau ina ia sue ni, leai, leaga e le toe foi mai le ola. Tapena lelei ni matua su e faasaga, aua leaga o loli nei o kamupani tetele nei, e le tatau tatau lava ona lelei road worthy mea uma ma taimi uma siaki, e no excuses aua o motorway e leai ni tini fagu, e leai ni tulou lava ni mea maamaai e papa ai fua ni pau ma na mea. Tasi lava le mafuaaga e tutupu ai mea faapena, ia, ona o le a? E tasi lava le mea e tutupu ai mea faapena ona ua uma palai o pau le maumau gaki o fao. Fai atu ai, o le lapataiga foi lea mo i latou o lo o aveave taavale, aemaise foi siaki lau taavale. Ia, siaki lau taavale aua leaga e tatou te tapisa fua. E i ai le upu e masani ai le mavaega nai o ia matou i taga le auso lea o Toilolo, fai mai, e ia oe nei, ae ia au taeao. O le a le uiga o lea tala? I te i ua tatou faitio nei ma tatou tusitusilima nei, ae oo i le vaiaso lea pa le pau o lau oe taavale. Tupu ai se faalavelave ia oe, a lea ua tatalogo atu, yes, faamolemole. O outou foi e feoai i mea o taavale a kamupani, aua e fai lau tala, tulou, aua e te le fiafia mai, e le afaina le o lo o, e le afaina le o lo o fai ma le faautauta. Ae ou te notice ina le mea lea, e te fealuai loa i taavale a kamupani aua e le o sau mea totino, o lou faatautala ia ma lou alu i le atoa ma le soona fai. O le matua alu ma le soo o le fai. Yes. Ua foi e te le popole lava aua e le o a leaga foi e fai e le insure, a leaga e fai e le kamupani. Pau lava le mea ia lelei sina au excuse foi lele e tau fai e le o oe le mafuaaga. So faamolemole, ia o le tuualalo lea e avatu. O le tuualalo lea e avatu ma le agaga e tumu i le alofa ma le faaaloalo. Tautuana, afai o oe e le fealuai po o a lava, loli, pikiapu, taina, van, a o oe o se tagata faigaluega na e te faaaogaina taavale a ni tagata mo galuega po o le a lava le tulaga, faamolemole, alu ma le faaeteete, fai ma le faautauta. Ae a faapea o au lava mea totino, siaki. Siaki faamolemole, siaki lelei, aua leaga a le tupu ia oe, ia lea la ua alu ai le soifua o ia tagata. Lea la ua alu ai le soifua o ia tagata, talu le faatamala. Ia, le mea lea, ia, o le fautuaga foi lea e tuuina atu ma le talosaga, ia, i le paia o Samoa ma i latou o e le o malamalama i le mea tonu sa tulai mai, ia, na ua tautaulemau le tatou polokalame, ia, alolofagia, aua le tatou te soona tau le pua ma lafo. Ia, ona o le upu lava lenei RSE, tulou, Tino, on our way back, maua le ma faasoa ma le tamaitai faigaluega foi a le Radio New Zealand, le tuafafine a Grace. Ma talatalanoa le mea lea, why RSE? Tulou. Why pei se bad luck foi lele po o se mea, you know, a le saisaitia mai ma aafia mai ni nai tagata i mea o le Tulafono, ia e le, ua le utuvā, you know, lea foi ua happen le mea, e taumafai lava lou mafaufau foi lena e faa-make sense. Wow, out of all the cars, out of all the vehicles o la e omai faatasi i lena lava taimi, And it happens to be o le van, talofa e, a le uso foi. Aemaise o la e i ai nai uso RSE, galuega faavaitaimi, talofa e. Ia, a o le Atua e sulufaga ai e tatalo i ia mea po o le a, pe ni curse nei mea e ua i luga o lenei polokalame po o le a lava. I don't know, I'm just saying. E leai foi se isi, aua e taua ai foi le faafesili. Po o i ai ni mea e le o sao sao, I don't know. A leaga e afua mai mauga manuia, leaga o mea ia o polokalame ia, e le o ni polokalame ni aiga, o polokalame a le Malo. E le o ni polokalame ni aiga, e leai la se mea o le a tatou tilotilo i fua faapea, mea le maua le omai le faamaoni, bla bla bla. No, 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 no. E i se mea la alai na tatou. A o le uiga o lau tala, o polokalame a le Malo. O i ai ea ni lape o nei mea na o le uma aega ma amo e nai nei tamaiti, tulou, nai o nisi o tama, tiga. O i ai ea ni mea i tua atu e tatau ona fai faalelei. Ia, na ona tuu atu faapena. Tatou atu i tatou, nei, tatou atu muamua i malologa. Tatou atu i malologa. A foi mai, ia ona tatou o loa lea i nai nisi o tatou faasilasilaga, ia ma tatou aso fanau, ia ma talia ai ia le maua mai o le tatou fesootaiga ma le Afioga i le Minisita o Faatoaga po o le Susuga i le Laaulialemalietoa. At its own expert craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our Colorbond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why Colorbond iron roofing is the perfect choice for your next project. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of South Auckland. The Color Shop in Monteville can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Philly. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Mo tupe faamomoli Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O lo o faaauau pea le tatou faapitoa na o le $5 le totogi mo tupe faamomoli pe a e faaaogaina le Pacific Easy mobile app. O lo o avanoa foi le direct transfer e te posi sao ai lau tupe i le tatou account ma faatino le lafoina o tupe faamomoli i luga o le telefoni ae i ai aiaiga faapitoa. Ioe, faasao nei loa lou taimi ma au tupe ua taugata le penisini ae faaaoga le tatou Pacific Easy app po o le direct transfer mo au tupe faamomoli. O lo o avanoa foi o tatou ofisa i Otara, Otāhuhu ma Māngere, o tatou lala e silia ma le 70 o faasopolia i Niu Sila. Mo nisi o faamatalaga, valaau le 0 800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 po o le 276 7984. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli Samoa. Le 276 7974 po o le 276 7984. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli Samoa. Le taimi o le uati lea ua toe 11 minute ona tā lea o le itula e 5 i le taimi e tatou Niu Sila nei. Tā le 5, ia ona maua lea o le fesootaiga ma le Afioga i le Minisita, ia, o Faatoaga ma Faiga Faiva i Samoa, le Taitaifono foi o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga po o le Susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt i le ta o le 5, tusa o le ta lea o le 6 a tatou i Samoa. A o tatou i ai ai i si mataupu lea, ou te lagona pei e i ai le vaega a le isi faalavelave lea e tau reconfirm. E moa ai la pei e atagia mai e sili ai la tatou numbers aua leaga pei e i ai le faalavelave lea na tupu mai nei ia Iuni i Melepone i Ausetalia. Lea ou te manatua e toe update atu ai la. Lona uiga, ua 16. Ua 16. That's a massive, that's a huge number. Within 4 years, 16 tagata maliliu pe a, yes, lea ua ou toe manatua atu. Leaga o le reason na lata mai nei ia, taavale foi lea lea na, lea foi na tau laumanuia ai ni tala o ni nai uso foi faapea toa uma mai se paki or something like that. Ia ae fai malaga atu ai, a, lea tau masalomia po se kangaroo na kolosi i luma or something like that. Ia, talofa. E pei lava ona ou fai atu, faafetai e o lo o komeni mai luga ma nisi o tulaga, e sao lelei. E i ai lava faalavelave na tutupu ma mea sa tutupu a o faimalaga mai ia galuega faavaitaimi, e tele ai na tatou a tatou sa'i ai foi ma tatou sa'i lava i le au aveave taavale, ia, e mafai ona ta faapea atu e aoga le tatou sa'i aua leaga o le faatamala. A o le mea lea ia na tupu mai ananafi, ia te au, e oo lava ia Michael Schumacher foi lele lea na oti foi i Esikeni i le polofesa o avetaavale a le lalolagi, e oo lava i le tagata po o le, e te le avoid ina. E faigata, toeitiiti lava unavoided. Leaga o la e tupu tonu lava, aemaise la le mea lea o le motu o le pau po o le pa o le pau, tifa atu oe, tifa atu oe, na e motu atu ai ma le, ma le, ma le foi lele le vaelua auala lea e vaelua ai le va o le isi itu o le, le isi side o le motorway ma le isi side. Ua i ai le mea o le uaea foi lele cable foi lele e toso i le ogatotonu. Ia, a outou silasila nei i ai, tana e aumai i luga i news foi ia a Radio New Zealand ma tulaga foi o mainstream medias. Na e motu, na e motu le vaega o le auala lena. E le tatali lava la na ituaiga po o le a le malolosi o na cable. E le tutū, o loli tetele nei. So e le o se vaega foi lele, ae pau le tulaga ia e tatou te fautua ma timai mo le agai i luma, mo le agai i luma. Ae pei ona ou fai atu, aua e sao o le esikeni, ae mafua ona esikeni pe a faapea o la e i ai se faaletonu i le taavale. O le ala foi lena a e alu ai i luga o le auala laupapa tele lea a matou i Niu Sila, ae pe ai lau taavale, e sala. Yes, e taua ia o nai mea ia lea ua ou faamanatua atua. O oe lea a e alu i luga ae pe lau taavale ona o le penisini, faamolemole e alu atu le leoleo, e le gata e le fesoasoani ia oe, ae maua lau sala, e maua lau ticket. That's the tulafono, that's the rule. O le tulafono lena. Ae fesili mai, wee, a la e mea lau sala ai fua o la e pe e leai sau mea sese, leai o lau mea sese. Leaga e tatau ona fai ma le poto lau amioga foi lele uku lau taavale, ae te le i kolosi i luga o le auala laupapa leaga o magaala ma auala foi e maaleale e faaeteete gata i mea e tutupu ai. Ese mai le esikeni, I'm not, ae alu ai la ma lau taavale foi lele, la e te vaai atu lava ua leva ona mumu le moli, a lea e te i lou lava mafaufau e te oo i North Shore, oi i fea foi, i North Harbour. Ia na, i North Shore, ma pe te toe sau ai foi e te sau i Aukilani, ae e sau loa pe loa ua le ae ua pe i luga o le penisini. Prepare yourself to get a fine. Ia, lea ua fesoasoani atu pe a faapea ua leva foi ona e fealualuai nei e te le malamalama e te le iloa lena Tulafono. Ia, o vaega la na, e tatau ona... O lea na fesootai mai le tulou, faafetai foi i le uso ia Savea, po o le susuga ia Leiataua. O lea la ou te vaavaai atu, o lea la o lea ua i ai le mea o le pei se GoFundMe po o se page foi lele. O lea ua maea ona set up e i latou e faaagaaga mo se fesoasoani i le faalavelave lea sa tulai mai. Thank you, faafetai la le susuga ia Savea Leiataua ia, ma le Tanoaava. Ia, o faapea galuega a tatou o le au media. Fesoasoani isi isi, ai le manaia. Vili mai Grace i o le Radio New Zealand, Asiata, let's go and visit the family and try and, ia, oka, oka se ma pepa, ioe, aga ave foi nai, aua o le whanau ma vaega faapena. So le, e faapena foi matou galuega, o le au media lia e kumu i le loto alofa. Ia, e oo foi la ina ua, le ua, lea na ou fai atu ananei se i tau suesue atu pe i ai se isi, po o le a se tulaga e mafai ona ave i ai sau fesoasoani i nai aiga ia, ia po o i latou nei. Ia, a lea ua faamanatu mai ma toe follow up mai e le uso ia Savea. Ia, Asiata now there's already a, ia, lea la la tuuina atu i luga. Ai la le manaia. There you go. Ia, mo i latou na ua tuuina atu i luga le tatou link, ia po o le tatou no, tatou bank account. Ma le suafa e mafai ona ave i ai sau fesoasoani. Ia, ma tulaga uma faapena e fesoasoani ai ia, i le faalavelave ua tulai mai, aemaise o nai aiga faavauvau, talofa e. Ia, aemaise lava le agaga o le Atua. Tatou atu i tatou faasilasilaga ona siaki ai lea o le tatou koneti atu i Samoa i le susuga i le alii Minisita po o le susuga i le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Smith. O le tatou aso fanau muamua, o se u kilo. Ia lea, o le atoaga 11 tausaga o le tamaitai ia Natalie Alia o Alaia, Alia Taulia. Natalie Alia Taulia Silipa. Happy 11th birthday, Natalie Alia Taulia Silipa. We thank God for you and all He has done in your life. May you have all the joy your heart can hold and all the blessing a life can unfold. God bless you, our darling daughter. Love you always from your siblings, Mum and Dad in St. Albans, Melbourne, Australia. E afa popo toi whapuria ko mea Asiata pa te tautai e porokalame le levaga o le afiafi i luga o le Blue TV. Manuia le atoaga o lou 11 tausaga o le afine Natalie i lenei aso. O le isi tatou faamanuiaga o le atoaga o le 79 tausaga o le afioga i le Laau na Fausia Aiono Papaliitele Faalata. Happy 79th birthday to my old man. God bless. Oka se magaia o le kuiga o le kamalo. Ia, lau afioga i le tootoo o le aava, lau afioga i le Laau na Fausia Aiono, ia po o lau susuga i le Papaliitele. Faamanuia atu ai ma Asiata ma le tautai ae i le atoaga o lou 79 tausaga i le aso. Faamanuia lava le Atua, maua pea lou soifua laulelei. Ia, aemaise foi, ia, o le malosi i le tino, le agaga ma le mafaufau. Ia, faamanuia atu ai le polokalame, faafetai foi ua e le taumate. Tasi lenei tama matua e fiafia mai mua mai. Ia, i le polokalame a le tautai ae, aemaise o le tautua a le Blue TV. Ia, ma se tautua foi a Asiata. Faafetai tele ia te oe le tama, koe kasi a le kausaga. 80 lau toeaiina alii. Ia, alofa tele atu polokalame mo lau afioga. O le tatou toe tuuina atu le tatou faamoemoe lea Queensland. Le tatou fast supporters ia mai Queensland ia for i Ausetalia ia Novema. Ioe. Ia, le se i tau sue atu le tatou tatou posters ma tulaga faapea i luga o le ona tuuina atu laia le susuga ia Misa. Aua ne i galo ia outou uma i Queensland, o e lakalaka i Queensland po o Brisbane, aua ne i galo ona faatau ia sau ticket i le corporate dinner i le afiafi. Tatou te feiloai ai i ina. Ia, aemaise foi o aso e tolu e le gata pei o le fai ai, e le, o le, o le uluai seleselega, ia ae sisi lava le tatou fua o le tagavai o Samoa, o le tagavai o Ausetalia. Ia, aemaise foi o nai a tatou faafiafiaga e fai. E tolu, e fa aso o le tatou taligamalo lea. Ia, mea lea, tatalo atu ai, a o tau sue mai ai le tatou graphics. Ia, i lau i le paia o Samoa, aemaise foi o lo o ee papaaao i le tatou pitonuu po o le tatou sitete i Queensland. Ia afifio mai ma tala mai aao. Ia, there you go. I ko atu la i luga le tatou na na ua i ai. Ia, faamolemole le tatou faa-stand by le tatou tama lea i tatou polokalame i afiafi taitasi. Na ou tuuina atu i luga. ia, le tatou faalauiloa lea mo outou uma lava, ia, e papaaao i Kuiniselani. Faamolemole, faatau sou ticket, tatou feiloai ai, aemaise foi o aso uma o le tatou faamoemoe. Ia, ou te iloa taualuga ia tatou faasilasilaga foi o lenei vaega o le afiafi ma nisi o faasilasilaga ua mafai ona oo mai le tatou ofisa. Ia, ae o le a tatou o atu le tatou malologa se i siaki le tatou Zoom pe ua join po o maua le avanoa fesootai atu ai Samoa i le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, Susuga Laaulialemalietoa. At SMI Hardware, we understand the strength and resilience of our island and its people. That's why we produce our own Colorbond iron roofing right here on the island, using the finest materials and expert craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our Colorbond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why Colorbond iron roofing is the perfect choice for your next project. Mo le faaaogaina o le Talofa Voucher, dial www.pacific40.com i le upega tafailagi. Ona filifili lea o le auaunaga e te fia faaaogaina, e pei o faatauga, prepaid, pili o le vai, pili o le moli, e mafai foi ona utu ai le taavale le gata foi lea, tulaga tau i taumafa, ia po o se keke o le faaipoipoga ma aso fanau, e mafai foi ona oka ai tau o le fausiaina o fale ma oto malaoa i Samoa. A maea ona filifili le auaunaga e te manao i ai, ona oomi lea. Ona filifili lea o le faleoloa ma le nuu o lo o i ai lenei faleoloa, mautinoa ua sao lelei le faleoloa ma le nuu. Filifili le aofa'i o le Talofa Voucher e te fia faatauina, mai le 30, 70, 100 tala e oo atu lava i le 550 tala. Ona filifili lea o le upu check out e faamautu ai lau faatau. Manatua, faatumu ou faamaumauga e pei o lou suafa atoa, imeli po o se numera o le telefoni aemaise o le tuatusi. Mo lou aiga i Samoa, manatua, faatumu le suafa ma le numera o le telefoni. E lua auala e mafai ona e totogiina ai lau faatau. O lo o avanoa le online banking mo Niu Sila, ma le Visa card ma le debit card mo so o se vaega o le lalolagi. A maea loa, ona submit lea o lau faatau. O le taimi lava e maea ai lau faatau, o le a fiti se faailoilo i lou aiga i Samoa e ala i se feau tusitusia i le telefoni po o le imeli e faamautu ai le faatauga. Manatua, Pacific 40 ma le Talofa Voucher. The Color Shop in Monteville can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Philly. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. At SMI Hardware, we understand the strength and resilience of our island and its people. That's why we produce our own Colorbond iron roofing right here on the island, using the finest materials and expert craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our Colorbond iron roofing is not only strong and reliable, but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why Colorbond iron roofing is the perfect choice for your next project. Talofa lava, Tasi Market is here at the Mangere Town Centre, the heart of South. Mo le faaaogaina o le Talofa Voucher, dial www.pacific40.com i le upega tafailagi. Ona filifili lea o le auaunaga e te fia faaaogaina, e pei o faatauga, prepaid, pili o le vai, pili o le moli, e mafai foi ona utu ai le taavale le gata foi lea, tulaga tau i taumafa, ia po o se keke o le faaipoipoga ma aso fanau, e mafai foi ona oka ai tau o le fausiaina o fale ma oto malaoa i Samoa. A maea ona filifili le auaunaga e te manao i ai, ona oomi lea. Ona filifili lea o le faleoloa ma le nuu o lo o i ai lenei faleoloa, mautinoa ua sao lelei le faleoloa ma le nuu. Filifili le aofa'i o le Talofa Voucher e te fia faatauina, mai le 30, 70, 100 tala e oo atu lava i le 550 tala. Ona filifili lea o le upu check out e faamautu ai lau faatau. Manatua, faatumu ou faamaumauga e pei o lou suafa atoa, imeli po o se numera o le telefoni aemaise o le tuatusi. Mo lou aiga i Samoa, manatua, faatumu le suafa ma le numera o le telefoni. E lua auala e mafai ona e totogiina ai lau faatau. O lo o avanoa le online banking mo Niu Sila, ma le Visa card ma le debit card mo so o se vaega o le lalolagi. A maea loa, ona submit lea o lau faatau. O le taimi lava e maea ai lau faatau, o le a fiti se faailoilo i lou aiga i Samoa e ala i se feau tusitusia i le telefoni po o le imeli e faamautu ai le faatauga. Manatua, Pacific 40 ma le Talofa Voucher. Taimi lava lea ua 7 minute ua tea le itula e 5 i le taimi matou Niu Sila nei. A ou te iloa ua tea le 6 i Samoa. Ae ou te fiafia faailoa atu. O lea ua maua le ma fesootaiga ia, ma le afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, si o tatou Malo o Samoa, ia, o le Malo e tutoatasi, e te mimita ma ou mimita e te faamemelo i ai. Ia, o le afioga foi i le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, le susuga i le Laauli a le Malietoa, Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. Tulouna isi suafa tetele. Ia, o le suafa o le Tupua, o le suafa o le Puletiu atoa, ia, o le suafa o le Asiata, o le suafa o le Iuli, ma le anoanoa'i o tofe o itu, ia, tautupu ma siliilagi o le afioga i le Minisita, ia, ae aumai ia le Laauli a le Malietoa ua lauiloa ai ma lona suafa i totonu o le Palemene ma Faigamalo, tatou te faatalofa ai i lenei vaega. Ia, afio maia ma tala mai aau i lau susuga i le Laauli a le Malietoa, lau afioga i le Minisita, I luga o le ta avanoa foi faaauro o lenei afiafi i le tautai ae, malo le folau, malo le soifua manuia. Ia, ofo alofa atu ma faatalofa atu, soifua manuia i lau tofa le Vaimalae Asiata. Malo le lagi mama, ia malo foi le soifua laulelei i lenei foi vaega o lenei aso. Faatalofa atu foi i paaga masani uma a le tatou Televise Faasalalau, tatou Blue TV, tafa e fia o le lalolagi, ua uma i ai tatou faasalalauga aemaise foi polokalame faifaipea a le tatou Televise Faasalalau, ia ma le mamalu o Samoa, tafa e fia o le kelope. Ia, aemaise foi paaga masani tumau, ia o lo o maimoa mai pea i lou siufofoga Asiata, ia mau saunoaga, mau tuleiga, ia, ma mea uma o lo o e faafiafia ai le atunuu i aso uma. O lea ou te vaai atu o tumau pea lou, lau fofoga fiafia. Ioe, faafetai i le Atua na e maua lou malosi. Faatalofa atu ai i le tatou Televise Faasalalau, afioga ia Fuimono, ia aemaise foi le paia o le Tauaana, ia ma nisi foi o tulatoa o le Pasefika o lo o outou galulue faatasi. Soifua manuia lenei vaega o le afiafi. Ia, malo afuai lau ua maua i le agalelei o le Atua. Ia, tau mai lelei foi le folauga o le vaatele i lau Afioga i le Minisita e pei o le tala i le igoa ipu o le uluai alii. Ia, ua lalago faatasi le alofa o le Atua, feiloai ma uso foi aua le faafofoga maua, ia, a le paia o Samoa i ona tafa tetele. Ia, e le gata o matou i Aotearoa nei, o outou si o tatou atunuu i Samoa, a o le lalolagi tele tele lava, ia, o lo o mafai ona faasalalauina ai lenei polokalame a le Blue TV ma le Tautai Ae, ia, i lenei foi vaega o le afiafi. Fiafia lava le loto ua toe maua se avanoa, ia, ma lau Afioga, ia, e te talaga pasina foi i luga o le tatou polokalame ma tatala le tofa, ia, o a foi ni vaega o lo o feagai ma lo tatou atunuu, ia, o mataupu foi e ao ona tafea i ni nai faafesili. Ae o le fesili muamua lava o a mai lau Afioga? O a mai lau Afioga i le tulaga o le soifua maloloina? O a mai le aiga? Ia, aua o le tele lava o fesili faale-Malo ma nisi o tulaga. Ia, o a mai le Afioga i le Faletua, le Afioga i le Valasi, le Afioga i le Tauanuu Faiga, o a mai le aiga lau Afioga i le Minisita? Ia, o le alofa o le Atua e tumau pea Asiata. O lea foi na ou tau fesili muamua atu, a o lea ua vave ona e fesili mai ia te au. O le a le isi mea sili o lo o matau atu o lo o aoina le masina ma tulelea le susulu o le la, aemaise le alofa tunoa o le Atua i lau tofa le Vaimalae. E ui ina tele faafitauli ma mea uma o lo o feagai, fai foi o lena itu a o lenei itu. E le upu foi lea, e le soona tapena se tila o se vaa i se laau e tu i le loloto o le vaomatua. E ta le tila o le vaa i le laau tu i tumutumu mauga. Ia aua o i ina e fua i ai le na ona gapapa ae le gau. O laau e mafai ona fetaiai ma matagi hagi faasoloatoa ma matagi osovale. O lo o manuia mea uma, vaeane lava le saunoaga. Tumau le alofa o le Atua i le aiga, i le tinā ma le fanau, manuia matou, leai lava se mea o faaletonu. O le a e faaletonu lava pe a e amanaia fua le laumea tole savili, ia ma mea uma. A maua lava le taimi o le taeao, ou te faafetai i le Atua o le a amata le aso, ia ma le vaeluaga o le aso ma le faaiuga o le aso. Ia, toe faafoi le faafetai i le Atua a o le i valo manu o pouli. Ia ona uma foi lea o lena aso, tatou matau ma tofafa ma tapena le uluai aso fou o le isi aso. A o lo o manuia mea uma. E i ai foi le talitonuga o lena e aoina le susulu matagofie o le alofa o le Atua aua lau tofa le Vaimalae, ia aemaise foi le tausi ma le aiga. Malo faafetai. Ioe, o le alofa lava lea o le Atua o lea foi e lava lona aao laveai. O lo o maua ai foi le malosi i nei, ia, e le gata foi o le aiga latou ia, ia aemaise foi o le tatou ofisa, ia, mai lava i le faauluuluga seia oo mai i le aufaigaluega ia i matou nei, o lo o lelei lava mea uma i le agalelei o le tatou Matai Sili i le lagi. O le a ta amata atu i nai nisi o mataupu, o mataupu lautele, mataupu foi i totonu lava o le Matagaluega. Ae ou te manatu o le a ta amatamea i le taeao fiafia ua toe patipatia ai e Malaeola ma Gafoaga, ia, a o eleele foi, ia, o Tevaga ma Vaifale, vaeatu le aiga Sa Tuala ia Tuala ma Sala, ia, ae ua faatumauina ai le mamalu o le Atua ma emo ai le uila lalelei i Finao, ina ua ee i manu lana tama sapai, vaeatu foi le paia o Sao e Fa, ma Saumalau le Atipouniu ma le Faasau, alaalatai le fetalaiga i le Alii o le Itu, Alafalafa Salafai o Soa o le Tamaloa. Ia, o lea foi sa mamalu ai vaega uma ona o le faamanusina a le tatou faigamalo, o lea foi sa e tu ai Matagiolo. Aua foi ia le tatou Malo e tusa o le faamamaluina, ia o le faauuina ma le filifilia faapaiaina ai o le Afioga i le Moseniolo Poleaki Epikopo, ia Mosese e tauaveina ma faaauau galuega, ia lea sa tauavameaina mai foi e le Afioga ia Matailiga, ia ae se i fai se saunoaga talatalaga o lea aso, aemaise foi o le toe lagona foi aua le tatou faatuatuaga Katoliko foi i totonu o si o tatou atunuu lau Afioga? Ia, e manatu ua maimoa le lalolagi atoa Asiata. Lea foi ua outou matauina ma molimauina le matautia foi o lenei sauniga. Ana matuai faatumulia atoa ia Malaeola ma Nafoaga Tauave i le nofoaga o lo o i ai le tofa mamao i le auvaa. Ia, le nofoaga e afio ai le taulagi, le aiga faalagilagi, Tuala ma Sala, Tausi Vaatele Salemuliaga, aua Tevaga ma Vaifale. I le mamalu o le atunuu, atunuu atoa, i ona vaega eseese mai ona ao seia oo i ona iu. Mea uma o lo o i ai le Ekalesia Katoliko, o Matagaluega e fia, Taitaifono Vikariatu uma ma le Ekalesia atoa. Ia, e le gata i lea, o le paia ma le mamalu o isi Ekalesia uma o le atunuu, leaga sa i ai uma foi le paia i Matagiu, Feagaimaleata, Faleu ma Utuagiagi, ma isi taeao e fia, Worship Center, Assembly of God, Asofitu, Ekalesia Mamona, ia, sa i ai uma lava, tele ma le anoanoai o Ekalesia uma, tainane le Taitaifono a le Ekalesia Soofaatasi. Ia, o le ituaiga sa, ona vaega uma o le Ekalesia. Ia, e faapena foi le tatou Malo, mai lava i le Ao Mamalu o le Malo ma si ona Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia ma si ona Faletua, Palemia, Kapeneta, Fofoga Fetalai, le Palemene, Faamasino Sili, le Ofisa o Faamasinoga. O le aso ua ou te faaupuina ua aofaga ua atoa ai Samoa i le tofa mamao. O se aso eseese foi lona faatulagaina ua tauaofa'i uma malu, malu faale-talalelei, malu faale-atunuu, ia tainane ma malu faale-Malo. Ona o le molimauina, ia faaeaina o papa o le taitai fou o le Ekalesia Katoliko, le susuga i le Aliakepo ia Sese, Nikolao Toitui. Ma e le tupu soo ia sauniga faapenei siata. Ia, masalo o lea faatoa faatonu ai i mai le afioga ia Katinali Pio, ia soo ai ma le afioga i le Akiepikopo ia Lui Alapati Matailiga. Ia lea la ua soo ai nei ma le afioga i le Akiepikopo ia Mosese. A o le faaiuiuga lava o le tofa lavea, le alii o le itu, ua faalogo atu, ua Mose loa, ua Moses, Moses, Moses. Lau susuga le, lau susuga le Laaulialemalietoa, lau susuga le, i le, lau afioga foi i le Minisita, faamalulu lava fau onoono ua ou vaelupe lava le, le tanoa ma le saunoaga mamalu. Se i tau fix atu lava le itu lea o le audio. O le audio, ou te le o iloa foi i le vaega, ona ua, ua gogolo lava i le pito mai a matou. Ou te le iloa foi se i toe tau siati ane i le end lena pe le ua maualuga tele le side o le volume. Ae faamalulu lava, a o folau leaga ou te naunau lava foi ina ia lelei le, o le lelei lava le tulaga o le visual ia ma le tulaga faapena. Ae ona ua tele lava i le gogolo, faamalulu foi i le faafofoga maua a le atunuu, faafetai foi i le lagolago mai, nisi foi o lo o. Lelei la tapuai atu, la tapuai atu ae vaai pe te i ua i ai se Ok. Ok, la se i vasai foi, na vasai au foi lea se i toe tau check lava le tatou audio ma tulaga. Ia, ona toe foi mai laia lea ina ia lelei ia lau faafogafoga maua. Ia, a o talatalafulu le afioga i le Minisita ma le agaga faaaloalo tatou atu i le malologa. At SMI Hardware, we understand the strength and resilience of our island and its people. That's why we produce our own Colorbond iron roofing right here on the island, using the finest materials and expert craftsmanship. Built tough to withstand our unique climate, our roofing is designed to last for generations, providing unmatched protection and style. Whether it's for your home, business, or community project, trust SMI for quality and durability. Our Colorbond iron roofing is not only strong and reliable but also adds a touch of elegance to any structure. Engineered for performance, our roofing stands strong against the elements, ensuring your peace of mind. SMI Hardware, where strength meets style. Proudly Pacific, proudly local. Visit us today to find out more and see why Colorbond iron roofing is the perfect choice for your next project. Mo le faaaogaina o le Talofa Voucher, dial www.pacific40.com i le upega tafailagi, ona filifili lea o le auaunaga e te fia faaaogaina, e pei o faatauga, prepaid, pili o le vai, pili o le moli, e mafai foi ona utu ai le taavale le gata foi lea, tulaga tau i taumafa, ia po o se keke o le faaipoipoga ma aso fanau, e mafai foi ona oka ai tau o le fausiaina o fale ma oto malaoa i Samoa. A maea ona filifili le auaunaga e te manao i ai, ona oomi lea. Ona filifili lea o le faleoloa ma le nuu o lo o i ai lenei faleoloa, mautinoa ua sao lelei le faleoloa ma le nuu. Filifili le aofai o le Talofa Voucher e te fia faatauina, mai le 30, 70, 100 tala e oo atu lava i le 550 tala. Ona filifili lea o le upu check out e faamautu ai lau faatau. Manatua, faatumu ou faamaumauga e pei o lou suafa atoa, imeli po o se numera o le telefoni aemaise o le tuatusi. Mo lou aiga i Samoa, manatua, faatumu le suafa ma le numera o le telefoni. E lua auala e mafai ona e totogiina ai lau faatau. O lo o avanoa le online banking mo Niu Sila, ma le Visa card ma le debit card mo so o se vaega o le lalolagi. A maea loa, ona submit lea o lau faatau. O le taimi lava e maea ai lau faatau, o le a fiti se faailoilo i lou aiga i Samoa e ala i se feau tusitusia i le telefoni po o le imeli e faamautu ai le faatauga. Manatua, Pacific 40 ma le Talofa Voucher. Faafeiloai atu i le tatou ua uma paaga mamae a le polokalame i lenei vaega o le afiafi, faamalulu atu i si tamai faaletonu teisi, ia lea na toe tausiaki lava i lenei vaega o le afiafi. Ou te le o iloa po o le pito a au po o oe i Samoa. Ia, a o lea ua toe maua le ma fesootaiga ma le Afioga i le Minisita, ia, po o le Susuga i le Laaulialemalietoa. Faatalofa atu, faamalulu atu i le tulaga o le tamai faaletonu, ia ae toe saunoa mai lau Afioga e tusa ai o le faamoemoe sa feagai ma le Ekalesia Katoliko i totonu o si o tatou atunuu, faamolemole. Ia, faafetai Siata. Ou te manatu ua sila maimoa le lalolagi atoa, aemaise foi le paia ma le mamalu o Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao i le faatulagaina atu o lenei foi aso taualoa, ma o se aso foi ua matua tulaga ese lava i tulaga masani foi o aso faapenei. Ia, e le soona tupu foi, o lea faatoa faatolu lea na tupu i le Ekalesia Katoliko, talu mai le fia o tausaga talu na faavae le Ekalesia. Ia, ma o paia foi o Malaeola ma Nafoaga, ia, paia lava e tumau, aemaise le tofa mamao ua fai ma siliaga o le Ekalesia o lea na faatino uma ai ia faamoemoega uma. Ia, a o le eleele sa foi e tausia e le paia o le Aiga Faalagilagi ia Tuala ma Sala, tausi vaatele Salemuliaga ia Tevaga ma Vaifale. Ma e Faafetai i le Atua o lea e maua le ola, a ua mata matauina foi le tele o lenei sauniga. O le tolu lenei o sauniga tetele faapenei o le lotu Pope. Silafia foi o le taimi muamua, ia lea na sau ai lava le Pope Paulo le Ono, faaee loa le tofi Katinali ia Pope Paulo, ia Katinali Pio. Ia, o lea la ua sosoo ma Alapati Luimatailiga, ia lea ua sosoo ma le susuga i le Patele Mosese. Ia, ma e le toe tau faamatalaina na atoa uma paia o le atunuu. Sa i ai uma Tama ma Aiga, Aiga ma Tama, Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sa i ai le mamalu o Ekalesia uma, e le gata o Matagiu Feagaimaleata o Faleu ma Utuagiagi. Paia i taitai o Ekalesia Kerisiano uma. Faapea foi Ekalesia isi foi taeao o le atunuu. Worship Center, Assembly of God, Asofitu, ia, ma Kerisiano, ai, Ekalesia Kerisiano uma. Faapea foi le Taitaifono o le Ekalesia Soofatasi. Ia, atoa foi le paia o le Malo. Ia, na sa silasila na Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia, le Palemia, Fofoga Fetalai, le Kapeneta, Palemene, Faamasino Sili, ia, ua atoa Samoa. Tulaga o le tafatolu o le pule malu alii ma faipule, le Ekalesia ma le Malo. Ma o se aso faagaeetia, se aso foi e molimauina ai le malaga mamao mai fafo taitai o le Ekalesia. Afio mai foi le sui o le Tama Paia, ia aemaise le Katinali i Toga, ia ma le aiga sa Akiepikopo, Patele, faafeagaiga taulagi e fia. Ma ua tatou vaavaai foi i le faaiuga ua oo i ai le Ekalesia mai Loma, ia filifili le afioga i le Akiepikopo fou ia Patele Mosese. Ia, ma e le toe tau faamatalaina, o le se tamalii ua leva foi na tele lana sao taua, ma o i tonu lava ta te faatusaina ai le mea lea o le fua a te lulu e selesele. E maeu foi lenei faafeagaiga taulagi. O se tagata na sau lava i le amataga faatu le Don Bosco i Samoa, faatu Upolu, faatu Savaii, mautu mea uma, fai mea mo le atinae o aoga faamatata eseese, fautasi, fai le ausiva, fai uma tulaga e gata ai le maualuga o le aoga a Don Bosco. Ia, ave loa i Niu Sila, alu atu foi feagai foi ma nisi foi o le atunuu. Ia ma lea la ua toe tofi lava i le Ekalesia e sau e vaai le Ekalesia mo Samoa. O se tulaga faagaeetia, ma e le toe tau faamatalaina foi le tulaga o le soifua auauna a lenei foi taitai o le Ekalesia. Ia aemaise ai lava ona uiga nei, ona uiga nei o le taitai o le lafu mamoe e faalogo mamoe i lona leo. O ana tu ma agaaga ma ana amioga o le matua leoleo mamoe matautia. Ia ae faafetai i le Alii ua tau lau manuia mea uma, ma e i ai le upu foi lea a le atunuu ua fetalai mai, ua fetalai mai ona faalogologo ai lea o le paia ma le mamalu o le nuu o le Atua. E faatoafimalie ma faaosofia moealuaga e talia ai le tulaga o le lagolago mo le Ekalesia. Viia le Atua, na sa maimoa mai, manuia mea uma le momoli ai foi le faamalo i le tapenaga uma a le Ekalesia, ia ma ave le ta faamanuia. Ta faamanuia i le susuga i le Akiepikopo ua maua lona taimi e tulai mai. O le mea taua la Asiata e fai atu ai lau tala lea, na amata mai le filifiliga o le uluai taitai o le Ekalesia mai Falealupo. Ia. Ia tifatifa mai lava le i ina i le tou pitonuu, po o le tou pitonuu lea i Sataua lea na sosoo. Ia, malie lava. Ia lea la ua tifatifa mai, o lea la ua toa nei i le tolu ai ava. Masalo e sau le faigamalaga ua galala le fia feinu, afe loa le vai safe. Ia o ina la lea na toa ai loa i ina le taitaiina foi o le Ekalesia i lenei vaitau. Ia ua mapu i Finao. Ia o lea la na ta i le paia i le Sao e Fa, Aiga Sa Lumalau, le Atipouniu ma le Faasau. Ia, aemaise le tofa i le alii o le itu e tausia tupu o le itu ma tootoo o Finau. Lea sa omai lava e momoli, momoli lapalapa o Malo e ala i le alii taeao. Ia, na foi sa e vaai atu i tafiliga aemaise foi tulaga o saafiafiga, tali atu foi a Salemuliaga, ia e tali mai foi Lavea. O mo feiloaiga a tama matutua. Malie. Ioe. E i ai lava tulaga o suaga o le vaatele, ia ae e anoa ma fia faalogologo i ai tagata. Ia lea la ua taape malie atu le foi atu o Malo faaaloalogia. Ia a lea loa ua matou faafesagai lelei ma le susuga i le Akiepikopo e faatino ona tiute. Ei. Malo faafetai, faafetai lau Afioga i le Minisita, o le sui foi o le tatou Malo i le faamoemoe po o le eina foi o papa faaleagaga. Ia, o le tulaga o le aloaia ai, ia, o le susuga ia Patele Mosese Avea ma Akiepikopo, ia, o le puleaga Apia Samoa. Lea la ua le o toe nofoia la le nofoa o Tavita, o lea ua nofoia. Ae o lea e sosoo mai tama o le motu, ioe, sau Falealupo, tali atu Sataua i Faupapa ma Faanuualii, ia, a lea la ua pasi mai le polo i Finao. Ia, lona uiga, e iu na alu alu au te tau faalogologo atu lava i feasuga foi a tulafale ma le laua foi faamiliga o le aso. Ia, e pei e foliga mai lava e iu na te i ua sosoo mai ai ma i ina i, ia, se mea i ina i Lealatele ma na i le Faagagaemauga. Ia, ae amuia foi tatou i Salafai, ia, aua leaga e ta te fai atu, faafetai foi. Ia, o lea lava e sau lava le filiga, ia, o lea lava e pale mai ia sui o le motu. Ia, ae faafetai foi i le soifua tautua ma le soifua auauna. O le isi vaega a o nai mataupu lava lautele foi ma tulaga ua i ai, a o ta i ai i lenei afiafi leaga e tau sootaga le vaega lea i Samoa, ia, aemaise foi o se faalavelave na tulai atu ia matou i nei, ou te iloa e le toe na ma le laina, ae o le a ta amata mai Samoa. O lea ua lagomau foi ma peau faamavae o le susuga i le Malu o le Malo, ia, o lea foi sa aafia foi i tulaga o le, ia, i Samoa ma vaega foi e le toe tau faamatalaina, ia, o le a se vaaiga foi o lea tulaga aemaise foi se saunoaga a lau Afioga i le Minisita, faamolemole. Sa ou auai i le Family Service i le Aso Sa, sa fai i inei e le Matagaluega. Ia, na oo lea ananafi ae saunoa mai le Fofoga Fetalai, ia, o le a taofi le fono ona o le faaaloalogia o le tuumalo lava o le susuga i le alii leoleo ia Mamea, ma o lea lava na fai ai le tulaga lea. O le itu taua, ia, o le tatou faaaloalogia lea ona e le tupu soo foi lenei mea o se tagata e maliu, a o fai ona faiva alofilima i le tautuaina o le atunuu. Ia, o lea la sa i ai foi nisi o tuatuanoa le maalofia nei i le taeao, ua le mafai ona o nisi foi o fonotaga ua leva ona loloma, ae ona ua toe saunoa mai le Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te iloa la lea sa malaga le Fofoga Fetalai ma nisi e fai ma sui. Ae o le lagomau ai o le susuga i le Mamea, ia, ou te iloa o se faaiuga foi lea se tautua a se tagata ua maliu faafuasei, ia aemaise foi tulaga le taupulea. E i ai lava le faamoemoe foi lea o mea nei o faalavelave faapenei atonu e faateitei. Ia, ma i ai le tulaga foi lea e fesiligia pea pe aisea, pe mafua i se a. Ia, e i ai lava le talitonuga, so o se mea lava, e i ai sona mafuaaga, ma e i ai foi sona tulaga aoao mo mea ina ia aua ne i toe tutupu nei mea faapenei. E i ai lava le tulaga e tatau lava ona mataitu lelei le Matagaluega o Leoleo mo le puipuiga o si o latou saogalemu. Aua a manatu i le faalavelave, o le tagata lea na lavea ai le tama, na uma ona fasioti le isi tama anapo, a o lea e toe lavea ai le tama nei i le taeao. E le tatau lava la ona faatamala. Sa tatau lava ona mataitu lona saogalemu. E le o tagata ia, these are murder suspect. E le tatau ona faatamala ai. Ui o lea, ua tupu le faalavelave. Ma e pei foi ona saunoa le Matagaluega e i ai ia fua vaaia e tatau ai ona maua se aoaoga o mea faapenei. Ia e taugata tele nei aoaoga ua maliu le tagata. Ae tatau lava ona faaeteete, puipui, leoleo ma vaai aua ne i toe tupu. E le taugofie i le aiga, matua, tinā ma le fanau, le maliu faafuasei, le maliu faafuasei. Ui o lea, ia, ua lagomau si ona tino. O le faamamaluina foi o lo o fata e le Malo, ma o lo o faaafu foi lona pusa maliu i le fua o le Malo. O tulaga taualoa ma faaaloalogia ia e fai ai le faaalo o le Malo i ni faafitauli faapenei. O la foi e i ai tulaga masani i fesoasoani ma mea uma faapena e ave ai le fesoasoani i le aiga aemaise le itumalo ma le nuu. Ia, o le faamaise lava, e leai lava se isi mea e momoli ai le faamafanafanaga, ia, ma le tulaga o le faamalosi pea i matua, aemaise le faletua, le nofo a alo ina ia aua ne i toe tulai mai i se mea faapenei, a ia tatalo ia ulimasao le faigamalaga a le Susuga i le Malu o le Malo. Ia, ma tatou tatalo pea ina ia aua ne i toe tulai mai ni faalavelave tatou te le manaomia faapenei. Ae atonu e nofo uta, nofo uta i ai le Matagaluega mo le lumanai. Malo faafetai, faafetai. A o ta i ai le mataupu lea lau Afioga i le Minisita. Ia, o lea na e saunoa i le tulaga o le faamanusina a le Malo i faiga faapenei e tauala atu i le Matagaluega a le Malo, o le Matagaluega o Leoleo, tulaga o le afuina o lona pusa po o lona sa foi i le fua ma tulaga uma faapea, faalo ma tulaga e pei ona masani ai, aemaise lava pei se fallen soldier foi lele i luga o le faiga o lona tiute. O lau fesili lava ia, o masaniga lava e pei ona tutupu ona o matou nei i Niu Sila, i atunuu i fafo nei, e tupu loa ni mea ogaoga faapea, e matua press conference lava a le Matagaluega o Leoleo. If not the minister, or the commissioner, or even if not the prime minister, or the deputy prime minister. Ona o le faatauaina lana, o lea ou te tau tulitulimatai le uiga o lau saunoaga, o le matua faataua lava o tautua ma auaunaga a nei tama fanau ua maliliu fasia ona o le atunuu aemaise foi aua e leai se tatou militeli, o le tatou militeli lea i sona tala tau faatusatusa mai. Ae ua matou fiu e faatalitali. Ia, ou te iloa ana leo atu lava le au media ia e tau suesue solo, tulou, e le o se itu faamalulu foi i le Matagaluega o Leoleo ma tulaga e le o se agaga a mea, a o le fesili lava ia e tuusao. Aisea ua le faia ai se press conference, pe sa alagatatau ona tatau ona fai se press conference a le Afioga i le Minisita, ia po o le Komesina, ia if not foi o le Afioga i le Taitai o le tatou Malo po o se isi lava e fai ma sui e tulaga o le vaega na tulai mai faamolemole lau Afioga. Ia, ou te iloa o lea tatou te i le vailiu lava e tasi, Asiata. E faapena foi se lagona i le tapuaiga a le atunuu. Ia, a o lo o lilifa pea i le Matagaluega ma le Minisita le latou matafaioi. E le o se mea foi e tau aoaia e Laupua Tamafaiga ituaso faapenei. Ia, o le tulaga lava ia i tulaga masani, ia, na e te silafia futia ua sola. Aua e le faapea o se leoleo muamua lea ua afaina. Masalo pe toalua, lua lea ou te manatua. O le tama foi lea, tulou lava, malo foi lea i Salelologa, e tagata foi lauloa i mea tau fusuaga. Ia, ma si taulealea lea, lea le i leva tele atu, what his name? Si tama lea, lea na lona lua. Tiu, faapena foi malo. Ia, lea la ua toatolu nei i le uso lea. Ae pei o tulaga, ia, e le tau faapea atu o se tulaga o le mea e tatau ona fai pe le tatau ona faia. O le a lava i ai le tulaga talafeagai e i ai le tofa ma le faautautaga a le Matagaluega. O le mea lava o le faaleleia aloaia ia ma tulaga faapena o le faalauiloa po o ai. Ma ou te talitonu e tatau lava ona i ai se tulaga o le maioio lelei pe afai tatou te mananao, ia aua ne i toe tupu le mea lea i se tasi, se tasi tagata mo le lumanai. Ae o lea lava ua tatou molimauina, ia ua uma lona taotoga faapitoa, ia ma ua i ai le tulaga ua faamaonia ai, ia o le pulufana. Ia ma e tatau lava ane ona faatulaga pea po o ai tonu, e tatau ona i ai le mafuaaga. O ai le mafuaaga na ala ai ona savalivali fua le leoleo e aunoa ma ni auupega e puipui ai lona soifua. Po o le mea ua manatu faatauvaa le alii, ia po o le mea o i ai ni tulaga faapea e manatu mama. Ae pei ona ou fai atu, ia ua tupu le faalavelave. Le mafai foi ona toe faafoi mai le ipu vai ua masaa. Ae a manatu i le puipuiga na faapea na maua atu ia le Afioga ia Mamea, o lo o mau pea le fana na ivi ma le alii lea. O lona uiga, tele lava lana galuega na fai, na puipui ai le isi toalua lea na latou atu. Aua ou te iloa na lavea loa le tama, e maua atu lava la na te uua le fana. Ana mamulu la le fana, ia o lona uiga e afu uma ma le isi toalua lea na latou atu. Ae ou te iloa na fai lava le tele o lona loto, aua o le molimau lena na ou maua i le po o le aso, le aoauli o le Aso Sa, lea sa matou i ai. Ia, na i ai foi lava molimau e sa'i, e sa'i isi i le mea lea. E le i lava le puipuiga, pe sa tatau ona oo ma nisi. Ia, e faapena se tala, e le faapea e tatou te nofonofo ai. Afai tatou te alolofa i le lumanai e aua ne i toe tupu, tatau ona faatalanoa ina ia aua ne i toe tupu. Ae leaga foi le toe tupu mai se isi mea, aua ne i tatou toe savavali i le tatou faatamala na i muamua. E tatau ona puipui lelei tama. Mea faapea e tatau lava ona call le force, tatau ona call le, tatau ona call. Ou te le iloa la po o ai e faia le call lea. Ae tatau lava ona call, faatoa toe call le force ina ua tau mai ua maliu. Ia ae o atu, ia o le mea lena na maua atu. Ae talitonu o se aoaoga lelei mo le lumanai. Ia ae e faanoanoa, e le tatau ona fai ni aoaoga i le maliu o le tagata. Malie lava. Tatau ona i ai le tulaga o le tatou faaeteete, faaeteete ma puipui. Le faapea foi o se toe fai atu tusi le lima po o ai ua sese po o ai leai, ua maliu le tagata. Ma e le tatau ona tatou toe o masalosalo i se mea ne i te i foi ua toe maliu se isi. Tele le faafitauli, ae tatou o ia i le upu foi lea o nei e aoao ai taeao, ina ia aua ne i toe tupu se mea faapea, ia o ma le mautinoa e puipui ia le soifua o le mamalu o alii o le Malo o lo o tautuaina Samoa i taimi faigata faapenei. Faafetai i lau Afioga i le Minisita. A o tai ai lava i le mataupu lea, faamalulu atu ai leaga o faatoa toe... O le upu moni, vaeatu lava le faafofoga a le atunuu. Ia, faafetai i lau Afioga muamua lava ua e tali sapaia foi sau faatalaula atu. A o au ou te iloa ua leai lava se toe ano, se toe, se, e oo lava i se taumafai atu i le tatou Matagaluega o Leoleo e le o toe manuia se taumafaiga atu i le tatou... Le ala la lea, o le a tau faalavaa atu ai nai fesili o lo o nofo, o fesili mai le mamalu o le tatou atunuu. O le vaega ou te fia afea i le mataupu lea lau Afioga i le Minisita, a fua i le tala i le vaega foi lea na saunoaina e lau Afioga ma aumai i luga i le tausaga ua tuanai atu i le molimau a le tama lea o Samuelu, o le point lea ou te fia avatua, leaga o lea e pei e tau faaataata lafoga le mea lea o le faaleago i tagata e taupulepule e faaoo le oti i le isi. Ia te au la, o se part o le vaega lea e ui lava o lo o tau sailia i le taimi lenei le faamaoniga o le, o le mau a le, a le, a le susuga ia Samuelu o lo o, a o le, o le vaega lea ou te fia oto maia, o le upu lea e i ai se tagata sa faatonuina nei ia, e faaoo le oti i lau Afioga ma se tasi o Minisita ua silafia. O le uiga la o lau tala, a lea ua alu alu suataga o le vaatele, lea ua oti le leoleo i le faga i se tagata o lea e mafai ona tago e faaoo le oti i se isi tagata. Meaning, ia te au pei sa tatau ona alert le Matagaluega o Leoleo mai, mai i lea molimau ma, ma lapataiga o mea uma lava a tatou toe tuu atu foi i tua le mataupu lea, lea ua falepuipui le susuga a Malele Paulo po o King Faipopo ona o taupulepulega ma vaega faapea ua faamaonia mai e le Faamasinoga. Lona uiga, e pei e foliga mai la sa matua alert lelei le Matagaluega i ngā foi taimi. A lea pei na aumai i le taimi lenei, o le agaga lena lea laina pei e fia faafesili i sou la lagona, pe le sa tatau pea i le Matagaluega o Leoleo ona tau siitia mai pea le alertness, le uiga na, le tulaga mataala O lea e avatu claims, o lea e avatu ia, ia moliaga, o faitioga, o tuuaiga, o masalomiaga, o lea e avatu i totonu. A lea e foliga mai foi lele, o ia lea ua maliu lea, maliu le isi tagata na faga e pei ona e tausaunoaina, tulou lava le gagana faafaigofie, na tagata valeina i le po, ae malama le ao alu atu ma se leoleo. So o lea happen and it's a reality i Samoa. E mafai ona taupulepule le tagata ma faaoo le oti. Afai foi la e fua atu i le saunoaga a lau Afioga o lea e maua atu lava o lea e uu le fana. E le i sau la le tagata lea na tago tagata valeina Peniamina tulou ma mea. Tau lava o le faapa mai o le faga faaeseteni se i tutuli ese ai. O lea e atagia mai, it's a said, e pei e foliga mai lava, e pei e intend. I'm just saying that my own opinion. E fua i ai. O le a sou finagalo i ai? E le o se vaega sa tatau ona siitia mai ai i luga le, le auaunaga a le Matagaluega ma nisi o tulaga e puipuia ai le saogalemu o tagata. Ia, faafetai Asiata. Ou te iloa o le mea ua tupu, ia, ua leai se tatou mea e mafai ua tupu. Aemaise lava le faalavelave lea ia Susuga i Alii Mamalu o le Malo. Na ala lava ona ou fai atu nei sa afiafiga, ona o le mea sa ou faalogo i ai i taimi o lona service. Ma e tau augata foi se lagona e toe susue le faamalama e tepa i tua. Ia, ona o mafatiaga a le aiga, aemaise foi le uso ua malaga, ua masaa le ipuvai. Pau lava le mea lea e tatau ona tatou tepa taulai i ai, aua ne i toe tupu. O i lea e alavaa ai le upu a nai Matagaluega o Leoleo. O lea foi ou te malamalama lelei i le mea lea e te tau saunoa mai ai, i le alert, alertness o tagata i faalavelave. Aua foi e ese lo tatou lagona, ese le lagona i latou o lo o faufau ma fuafua se faalavelave, eseese uma. Ae ona o le mataupu o lea ua i lima o le Faamasinoga Asiata, ia e tau augata sou leo se toe tautalagia le mataupu lea ia Samuelu. Samuelu lava ia, ia ua fai le faaiuga a le Faamasinoga, e le tatala mai i tua ona o le maaleale o cases ia. E le gata i le hit and run, o le attempt to murder ma le drugs. Ma le mea la lea i le va ma leoleo, e maaleale tele. Ma ou te talitonu o le finagalo o le alii faamasino, o le mea e sefe ai le tagata lea, o totonu o le falepuipui. A tupu ni pefea ia Samuelu, o la ua i lima o leoleo, o le Malo lena. O lou lea talitonuga. Ae a tupu ni mea o i fafo, ia, o le mea lena, tatou te fiu foi e saili. Ae ua ou manatu lava au ia i le faaiuga ua fai, atonu e taliagata e nisi le faaiuga a le Faamasino. A o lou lava talitonuga o i foi e gata ai foi au tala, o le a le mea ua tofa i ai le Faamasino? He knows very well le risk o le life o le tama lea i fafo. So, ou te le i ai i le Faamasinoga, a ua ou faalogo, ia, na matuai oo i ooooga fesili a le Faamasino e faamatala ai le tatau na tatala ma le le tatala. O le taimi la lenei, o fea la i ai le tama? La ua i lima o le Malo. Malie. A i lima loa o leoleo, ua i lima la o le Malo, o le a la le mea e tupu mai mulimuli? O le fault, o le fault a le Malo. Tulou lava, o fault la leoleo. Pe a alu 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 mea nei ae tupu se faalavelave i le molimau lea. Malie. Ia ma ua ou talitonu leaga e faigata ne i toe fai atu sau tala i le mea foi lea na tau ai le mea lea e tau fuafua ia te au. Leaga e le i tatala le laupepa o le suesuega o lena mea. E tasi lava le mea lea na tatala nei. O le hit and run ma le suesuega o mea uma ia na pisa. A o isi mea ia e lua pe tolu, e le i faamatalaina i le tulaga lautele e oo ai foi nisi talanoaga. Pau lava le mea lea na faatalanoa nei, ia ona o tulaga o tuuaiga o mea faufau ma mea faapena. Tuuaia ai nisi, lea foi e tuuaia ai au ma nisi. Ae ua ou manatu ia Asiata, e faagata mai i sau tala, ona o lou puipui o lea ua i lima o le Faamasinoga le mataupu, ina ne i ta laaloa ia pe soli tuaoi, ia ona faitauina lea o taua. A o lau mau lena, e i ai foi le tulaga o le faaeteete foi ne i te i ua tatou faapea ua valetuulima le auaunaga ia pe tatou te aoai soo atu. Ae molimau pea le atunuu o le faatinoga o tiute ma faiva, ia, o la lava i aao o le alii Komesina, ia ma le Matagaluega o latou faiva alofilima. Ae o le mea lea e te saunoa mai ai, ua ou toafimalie au ia, o la ua i totonu o lima o le Faamasinoga. O le Faamasinoga e ona le iuga, ave taofi e tele le aano o le aumaiga e le Faamasino o le mataupu lea, ina ia saili le amiotonu i le aso lea ua tuu ai. Ae pei o si au lena taumafai e talitali atu le mataupu. A o mataupu e te taua, e le i lotea. Malie. Malo faafetai, faafetai. Ia, o le agaga lena. O le agaga lena foi lele, ia, o le matou foi tiute, ae faafetai. O lena e i ai lava le tofa manino aua le faatautaiga o nisi o fuafuaga e tafelafoai ai ma fetuutuunai muniao. O le sootaga la agai i mea o ta i ai i tulaga o faalavelave tutupu, ia, e le toe na ma le laina le faalavelave lea na tulai i le afiafi ananafi, se taimi faaaoauli ia matou. Ia, ua toe aafia ai foi ia fanau foi ma i latou o tama fanau a le atunuu, o lea na malaga faavaitaimi mai i tulaga o galuega faavaitaimi. Now, o le case la lea, e fai si ese mai. O le aso foi la ananei ou te le i sau sao i le ofisa, sa ou oo atu e feiloai i si aiga o si uso po o si tamā lea sa avea le taavale lea e nofo i nei, lea na alu e aumai ona tei e toalua mai lalo i Hastings. Ia, se i latou feiloai i nai aso ia e spend le taimi ona toe foi atu ai loa lea i le aso Tofi, talaatu taeao. Ia, ae paga lea ua afea i ala, ia, ma fano i ala le faigamalaga mai a nisi o i latou e toatolu, e toalua le au RSE. Now, o le faafesili la, ia, i le tulaga i se finagalo o le tatou faigamalo, a fua atu i au sailiiliga mai lenei afiafi i le records, mai le 2020 agai i le aso, aso ananafi, ua faamauina le 16, 16 tagata ua maliliu na malaga mai galuega faavaitaimi i Niu Sila nei ma Ausetalia, mai lava le 2020 seia oo mai le 2024. O le a se finagalo o lau Afioga aemaise foi o le Malo i tulaga foi o le faalavelave o se faamaisega foi i le paia o aiga i luga o le ta polokalame lau Afioga? Ia, ou te iloa Asiata e muamua ona avatu ia le faamafanafanaga i aiga o nai uso ia ua aafia. Ia, ma ua le tasi ua atulasi. Ou te iloa foi o lo o manino lava ia talatalanoaga foi i le tele o taimi. O i le itu Asiata e ese lou popole ai. Mai lava i le amataga, manatua le amataga o mataupu nei i le 2000, 2011, 12, 13, 14, 15, na i ai le taimi lena 16, 17, tau amatamataina mai na e le i taitai tatou oo i le tulaga o le faatupulaia. O au ia na ou alu lava e saili konekarate a ou itumalo Fagaee, Sasina, le Tui. Ma e sa ou moe ai foi i faatoaga i Pukekohe ma lalo i uma i Wellingtone ona o le vaai i le mea lea ina ia mautinoa le mea lea o le sefe. Ma e sa ou vaai ai la i le tulaga lea o le suiga o le olaga pe a o atu tatou tagata i fafo. Sui le lalolagi, sui le siosiomaga, sui le tau, sui foi le tulaga o le tamaoaiga ua ou tupe ma mea. O le faaeteetega Asiata, ina ne i o atu ma tutupu ai ni faalavelave. A o le taimi la lena, sa tau i ai le mea lea o le mapo, ona e taitai e alii ma faipule malaga. E leai lava ma se isi e soona ulavale aua e faatalitali atu i le nuu. A ua alu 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 faamoemoega o galuega nei, ua sue mai i tai i le Ofisa o le Palemia ia le Taitaifono ma le Taitai Malaga. Avatu lea o tagata uma mai i ma o tuufaatasi ae ave le malaga. E aumai le tagata e toatasi mai le isi itumalo faataitai malaga. O i ina e ese lou popole i le mea lena. Leaga foi e le o na tasitasi. E le o le tulaga foi lea o le a maua ai le usitai ma mea uma. O i ina sa tutupu mai nisi o faafitauli ona o o mea nei o inunaava, ia o tafaoga ma mea. Ia lea lava la ua tatou vaai Asiata i le mea lea ua tupu, ua faatupulaia, 16. O se fuainumera tele Asiata i le tulaga o le va faafeagai ai o ni poloketi i ni atiaegaega o se atunuu, ae feoti ai ni tagata e 16. Sa ma femusuai nei ma le Minisita o Tupe, o ia tonu lava lea e fitoitonu i le Matagaluega o fai atu, Minister, we must think of something else. Aua o le mea la lenei o le tatou tuu atu o nai o tatou alo ma fanau e o atu loa i o e ese lava tala faa-Upolu, ese tala faa-Savaii. Ese foi tala ua fai, ese foi tala ua taunuu i Aukilani. E i ai lava le tulaga o le maaleale o siosiomaga. Ia o le faalavelave lea na tupu nei, ia, o le sasi o isi tagata, ia, ae lavea ai fua ia le taavale lea na faapea na pa le pau o le loli tifa mai aafia le taavale a tama. Ia ona tatou fesili foi lea, ia, it's a wrong place at the wrong time. Ia ana faapea e le o le malaga, faapea nei o lea e soifua. Tatou te le iloa foi o fea o taoto i ai le finagalo o le Atua i mea faapenei. Ia, ae tatou te afua atu lava, why? O le a le mafuaaga na o ai? Aisea na malaga ai? O le fia maua o se tamaoaiga mo le aiga. O le mea muamua lena. Aisea? Ua le mafai ona maua se mea i inei, ia e le tio. Le tio lana lea faatoa faataavale atu polokalame fou a le tatou faigamalo ina ia mafai lava ona faigaluega tagata i inei ma maua a latou atinae ma mea uma faapena. Ma e toe tilotilo lava i le matimatiina o le auala mo le puipuiga o le lumanai. 16 Asiata e le o se fuainumera laitiiti. E aumā tupe, e aumā le tamaoaiga ae alu atu ae le toe foi mai. E le lau tatou vaai nei i faalavelave. Ma o le tulaga e tatau lava ona tatou mataitu po o le a le isi tulaga. Lea ua fai le tatou poloketi miliona lenei. Faatulaga atinae a le tagata lava ia, o lea ua lola atu mea e sili atu le mafuta i nei le toalua ma le fanau ma aiga. Ina e le o le alu atu le ticket ae kiekie mai lalo o le kako. Ia lea la ua tatou vaai nei i le mea lea ua tupu. O se mea ou te manatu lava e tatau ona toe silasila i ai faiga faavae a le tatou faigamalo. Le mea la lenei, tatau ona o tagata le taumafaava. E tatau ona o tagata foi e tulou lava. Ia, ae faigata foi ona tatou tuuaia lena pito. Le mafua le van na mafua i le isi tagata. Ia, e feala eseese mai le ui mai o faalavelave. Ae ia te au lava ia ua tupu, ia, na o le ia ma le faamaise i aiga o nai alii nei ua afea faafuasei le malaga a le maliu ma le oti ona o tulaga o mea le taupulea. Ia, lea ua tatou vaavaai atu i ai ua tulai mai se tulaga e lagona ai lava le agaga faanoanoa, aemaise foi le alolofa i nai aiga o lo o tupu mai faalavelave. Ia, e pei e faapena se lagona Asiata, ae talitonu e i ai foi le aoga mo tatou mo le lumanai ia aua ne i toe tulai mai. Malo faafetai, faafetai lau Afioga i le Minisita. Ona o le, pei ona ou alu atu ou oo nei i le aiga o si uso lea, o se uo ia te au. Faatoa ou faateia ana nei na ou oo atu o se uo ia te au. Ia, o le a ou le talanoa lautele ai ona o le tulaga o la foi e i tulaga maaleale o le, ae pei ona ou fai atu, o le upu lea na ou sau ana nei a ou sau e fai le polokalame, ma talanoa mai ma se tasi o tamaitai media a le Radio New Zealand, na matou o e kava mai le story lea. O le upu lea RSE, foi lele pei ua le na ma le laina, a le fatumatuna mai pe satia mai si nei polokalame i ni tulaga o le Tulafono, e aafia i le Tulafono, ia, ua afea e le oti. Ioe. E le na o Samoa, o lea e i ai Fiti, Toga, Niue, Vanuatu, Tokelau, ae e pei ua amo uma, tulou le faafofoga. Ia, e pei foi lele tuu atu lava lo ta loto i le Atua, po o le a ea le mafuaaga. Na fai foi la lau faasoa i le amataga o le polokalame. Ia, ua laga o galuega a le Malo e le o ni galuega a aiga. Tulou foi le tulaga o le polokalame ma avanoa ua maua atu ma, ia, ou te le o iloa i ai po o a ni tua o patatua o nei mea po o fea foi, ia, ae sao ai lau saunoaga, na o le silafaga a le Atua. O le isi vaega ou te fia faasoa atu ai, faafesili ai lau Afioga faamolemole, o lea ua matau atu tulaga o le tapenaga o le fono tele. Ia, o a ni fuafuaga aemaise foi o tau maua atu i uluai seleselega o le taimi lea o le CHOGM, faamolemole lau Afioga i le Minisita. Tatou lea ua tapena mo le taligamalo. Vaai ua amata ona sausau auro uma mai le malae vaalele i Faleolo e tau mai Apia. Ua na gaioi le atunuu. Ioe, e le toe na ma se laina e silasila nei Asiata ua e le upu foi lea ua tele lava le suiga o tatou. Ua tatou agai e tapena le anofale ma le faoaai. Ia, ma e lagona le agaga faafetai i le talimalo foi ma le talivalaau a si o tatou atunuu i itumalo uma, aemaise lava e amata mai lava i Satapuala se i taunuu mai i le talafatai o Apia. E le gata foi i lea, o le taamilo atoa le atunuu. Ua matuai tele lava le tulaga o le tapenaga. E oo foi la i Salafai, a e le mai foi le tapenaga a le motu alii Asiata. Ioe, ua amata foi ona feemoemoai moli pei lava o Kerisimasi lea ua taunuu mai. Ae o le tapenaga a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva, tapena ai le Fale Vaimauga ma le Fale Faleata e tapena ia uluai seleselega, tuufaatasi Vaimauga 1 ma le 2, 3, 2 ma le 3, 1 ma le 2, 3 ma le 4. Tuufaatasi ia Faleata 1 ma le 2, 2 ma le 3, 3 ma le 4. Ona omai loa laia e faaali a tatou fua faaeleeleaga. Ia ma tusi i lalo o le polokalame o le CHOGM, side events ia, omai tilotilo o Samoa le number one taro, best taro mapo. Ia, ma taamu, ma ufi, ma fruits, ma mea uma faapena. O le tapenaga la lena a le Matagaluega o Faatoaga ma Faiga Faiva. O foi tatou niu, tatou fua fualaauaina, taumafamata, fualaau faisua. Ia, o lo o tapena ai foi le tatou taligamalo. A o le tulaga lava ia, ia, Asiata o le faamoemoe, ina ia lelei sa tatou taligamalo. Aua ne i tatou alo tamala leaga e te le iloa po o se taimi mulimuli lenei e toe sau ai le tupu ae le i tuua le Malo. Ia aemaise lana masiofo. O ai na iluilu ma talotalo e omai le tupu ma le masiofo. E gata ia i aso ia i tatou fagogo foi e. O le tupu ma le masiofo, nonofo, nonofo, ia. O lea ua omai Samoa. Ia, o lea la ua taunuu moemitiga na, a gata ai tatou konoseti foi ia faasavali i aso ia, ia, ona fai konoseti pei ni aki i faga. E le la ua moi le mea lea, this is a real, this is a real event. Ua omai le tupu ma le masiofo i Samoa. O lona uiga, faafetai eleele o le atunuu ua sa afio muamua mai ia le Queen, ia sa afio mai foi Elisapeta, le tina o le tama lea. Sau foi Prince Philip, sau lona uso ia Prince Edward. Ia lea la ua sau le tama i le taimi ua tupu ai. Lona uiga, tatau ona tapena lelei se umuulu lelei ma se miti lelei e faatali ai le alii. Ioe. Ia ma faamalulu lelei sana niu taumafa. Ioe. Tapena lelei sana malu taeao, ia ma se taumafataga o le aoauli. A le o se taufolo po o se faaausiesi lelei. Ia ma tapena se i'a mai moana e tali ai lana sua i le afiafi. I le tulaga lava ia o le tatou tausiga faa-Samoa. Ia, ae faafetai i le Atua, ua tatou talimalo. Po o fea lava nisi atunuu ma talafaasolopito o le lalolagi, amuia tatou, o lea ua tatou talimalo i le faatumutumuga o le Malo Aufaatasi, ia aemaise foi le Malo o le Taupulega. Malo faafetai, faafetai i tulaga laualuga foi o tapenaga a le Matagaluega o Faatoaga, aemaise foi o le tamaoaiga o si o tatou atunuu i fua faaeleeleaga. E i ai le tala lea e agiga ma ua faasalalau mai foi i nisi o alata faasalalau a Ausetalia. Ia, lea foi sa taua ai e se tasi o sui sa alu foi i le tautua, faiga palota ua tuanai atu ma ua faamaonia ai i ni faiga faasolitulafono, ia o lea ua le toe manuia i isi o paeaiga. Ma taua ai faapea o lea ua savali ese alii i se sui o, lau, o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae lelei lou fesili atu i lau Afioga i le Taitaifono. Ua i ai se sui o le Faatuatua ua savali ese ma le FAST? A o ai foi lea sui e mafai ona faailoa lona suafa? A o le a foi se mafuaaga pe afai e moi ma faamaonia lea tala? Faamolemole. Ia, o auga na o le taimi lenei Asiata ma le ualesi mosooi lea ua alu. Ioe, ia e alu alu lava pe ia se i fai sau tala. Ia se i fai atu lau tala. Se i fai sau poka. E pe kau feoloolo le poka ua ka ke oloa le pepelo. Ah, e fai fua le poka o le poka pepelo le poka. Vaeane le faafofoga a le atunuu. Ia, le mea lava lenei o le faatupu tala, ia faitatala, ia ma le faitala le sao ma le faitala le moni. Ua matuai fenunumi ai le lalolagi ua pei o le amataga. Ah, tatou i ai i le mea lena, ia, mo le faafofoga a le atunuu, e leai lava ma se isi e toatasi o le 35 o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa, ia, ua tulai ese ma le Vaega Faaupufai. E leai se isi. Na o e o lo o tutū mai i le faitotoa ma tuitui mai e fia omai i totonu. Ae leai se isi o le vaega o lo o fusia uma i le resitala aloaia o le Vaega Faaupufai e faapea ua o ese. Ia, e tasi le sui lena e faafalelemalu i Niu Sila ona o le tulaga o lona gasegase. O lena lava i ina le sui o Falealupo. Ia, sa ma talanoa nei, ae te i ua fai mai si toeaina o Fuiono, se fai age ia sau tala ia Asiata, o lea ua oo mai fesili a le isi vaega ia te au po o au. Ou fai atu, aua e te popole fua oe i nā tala. Ioe, leaga fai mai o lago o le Palemene. Ou fai atu, e leai, e le pogisa lena mea leaga o lea sa e saunoa i le tou Taitaifono i le Sui Fofoga Fetalai, e umi ona e alu. Ae le tatau ona poloka ai le faatulagaga o le Komiti Faa-Palemene, o lea e te i ai leaga e i ai taimi e faasolo ai lava polokalame ma le palotaina o faaiuga e fai. Ia masalo la o le mea lena lea ua faapea ai nisi, ua aveese ai lou suafa ma le Vaega Faaupufai, ona o lea ua faatulai ese oe ma le Komiti Faa-Palemene. Ia ae pei o le faamaninoga lena Asiata ne i te i ua faaaoga e nisi le le faatuueseina o le suafa o Fuiono ona o le mataupu lena. Ia ae leai se mea faapena o tupu. O le taimi lenei o lo o lagopapale pea ia ma faatulaga le faamoemoe aua le faatulagaina o tulaga masani o le auvaa. Ia ae pei e tau solomusa ai i tagata foi ia ua le toe i ai se faamoemoe, aua e oo i le isi nofoaiga lea e le mafai ona toe alu ai le uso lena na faia le upu. Pe a faapea o le tagata lava lea e faifai upu mai. O le, o le sui lena mai Salafai lea e te saunoa mai ai Asiata. Ia, sao lelei. Ia. O le sui, o le sui lea mai Salafai, ia, o le tama foi e i ai ona faailoga ma tulaga faapena. O le polofesa o Afualo e le tau nanatia leaga o la i luga lana faasalalauga o lea foi sa ou avatu i le aso ananafi. Na e faapea mai ai, ia, ai ua mafua ona savali ese ia le sui o Falealupo, ia ua le toe i ai sona faatuatuaga i le pati. Ia ma tulaga faapena. O le ala lea ua ala ai ona ou faafesiligia, leaga o le tagata, leaga o le tamalii e i ai ona faailoga tetele. Ia, i pea mai la le atunuu o leaga o lea ua saunoa le polofesa. Ia, lea la ua afua ai ona ou fesili sao ma sui le mata o le niu lau Afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai. Ia, e faamalulu atu i le folasaga le sao foi a le tofa ia Afualo, e leai, e leai se mea faapena o tupu. A fia maua foi se fesootaiga sao ia Fuiono lea ua na taua, ia e faapena foi se tala. Ia, o le a le amanaia, aua o mea uma lava e saunoa i ai le sui lena, o le taufaaleaga lava. Ioe, faapena tagata na pauu le palota e ua le aapa loa ma le au i le tulaga sa taumafai ai. E na pau lava le manulauti o le faaleaga. Ia ui o lea, ia aua le ma'imaua le tofa. Malie. Taatia ai faapea po o fea lava e aga i ai taualumaga o latou upu ma tala, ia tatou stay focus tatou e faaauau le tautuaina o le atunuu. Malo faafetai lau Afioga i le Minisita. O nai nisi au follow up questions pe na ona toe faafesili atu lava mai nisi o tā o mataupu na taatitia mai lava i nisi o tā faatalatalanoaga ona o lea toe faamanatu mai ma fesili mai le atunuu e ao ona ou fesili atu. Ua toe maua mai alii se tala i le mataupu foi lea lea na lua malaga atu ai ma le faletua ia le faletua o Vaele. Agai i le Matagaluega o Leoleo e tuuina atu ia se tulaga foi lele i faitioga tusa ai la, a ave le tagi e tusa ai o lafoga sa faia tau faifai ma tau faaleaga e le o lo o taitai i le Itu Agai aemaise foi ia o le Tofa Lealailepule. Ua maua mai se update o le vaega lea talu ona avatu pei o le tausaga ea lea lau Afioga? Mo le faafofoga mai a le atunuu aemaise foi lau fesili Asiata e leai. Wow. Ma e ua amata ona toe tuufesili mai le loia sa amataina le faatulagaga o le siakiina o le tagi lea. O le tapenaga o le tagi lea, na tapena e loia ina ia aua ne i i ai se mea tasi e alofia pe tolofia pe i se tulaga faapea o le le atoatoa i le tulaga o le tusitusia ia ma tulaga o molimau ola e ala i clips ma mo mea o flash drives ma mea ua uma uma la na ave. Ia ma o lo o talia pea i le taimi lenei. E le i tuua lava i nisi na tuu lava i aao o le Sui Komesina ona e le i maua le afioga i le alii Komesina. Ma e oo mai la i le taimi lenei, o lo o faatalitali pea. O lo o faatalitali pea le tulaga o le faamoemoe lena po o fea la a tua i ai. Malo faafetai, faafetai i lau Afioga i le Minisita. O pei lava ona ou fai atu foi, faamalulu atu leaga e i ai au vaega faalua na tau imeli atu i se avanoa ma le Afioga i le Tamaitai Palemia. Ia, i nai nisi lava fesili ou te manatu, ia ta te nofo ma taita aua leaga ua e silafia foi e i ai mataupu maaleale, e i ai foi mataupu e faaleo ai ia finagalo o le atunuu. Ia, ae e pei na o lau Afioga lava e mafai ona tau maua mai ai se toomaga foi o tulaga faapea. O le ala lea, e faamalulu atu ai pe a i ai ni au fesili e afea ai le tulaga o le taitaiga o le faigamalo. O le vaega lea ou te tau fesiligia leaga e i ai foi ia tulaga i le tusi atu a matua o Ituau agai i le Ofisa o le Palemia. E i ai ma le tusi lea sa ave agai i le Ofisa o Sulufaiga. E oo mai i le aso sa maua lau fesootaiga atu i le aiga o Ituau. E oo mai i le aso e le i maua mai lava se tali. O lau faafesili i lau Afioga i le Taitaifono, po o lau Afioga i le... E i ai se mea ua tupu ua le tali ai le tatou le Afioga i le Tamaitai Palemia, ae o toe i ai foi se tatou ofisa e tau o se Ofisa o Sulufaiga? O le uiga o lau faafesili, ua ova ma le tausaga, ua ova lava, aemaise foi la le Ofisa o Sulufaiga, Ombudsman, e le o i ai ma se tali ua tasi ua toe aumaia po o le a se tulaga, o le a se e mafai ona tausaunoa ai lau Afioga i le Minisita pe mo sou finagalo i lea mataupu faamolemole mo le faafofoga maua a le atunuu ma le latou tuufesili mai. Ia, faafetai Asiata. O le mataupu lea i le case lava lea e alu, ia, ou te manino ua malamalama lelei le atunuu i le va faafeagai ai o mea na momoli i ai mataupu. Ou te iloa lava a i ai se Matagaluega po o se itutino o le Malo e tatau ona tali, o le Matagaluega lava o Leoleo. Tulou lava foi lou saunoa mai i se saunoaga a le Taitai o le Malo. Ia, ou te taliu foi ae popoe leaga o le Tamaitai Palemia o le Tamaitai Palemia. E le mafai foi ona ou faia se upu faapea e faatonuina le Palemia ina ia tali i le mea tonu lea e te finagalo i ai, aemaise foi le faafofoga a le atunuu. O lo o ia te ia pea le tofa ma le faautautaga i lona taimi ia ma lona tiute faataitai o le Malo e tali ai mataupu ia tou te atugalu i ai. Ae o lo o ou taumafai pea e talitali atu tulaga ina ia faatoafimalie pea finagalo i mataupu ia tou te fesili mai ai. Ae faamalulu atu, ia, e leai lava moo i liu o vaa. Ma o le Tamaitai Palemia lava, o le Tamaitai Palemia o le Taitai o le Malo. Tulaga lava ia i lou tulaga faa-Sui Taitai ma le Taitaifono o le Vaega Faaupufai, ia e mafai lava ona ou talia. O lea foi ou te apaapa atu foi i nisi o mataupu ou te iloa e mafai ona oo i ai lou malosiaga e mafai ona ou tali atu ai. Ae o mataupu nei i le mea lava lenei ua vevesi tele ai le atunuu, ia, masalo e tatau ona faatulaga i se tulaga lelei, ina ia leaga e le mafai ona tuu faapagaenoa faapea po o ai e tali i le atunuu. Tatau ona i ai le tagata e faia le tali i le atunuu. A o lea ou te fai atu, o le Matagaluega e tali i le atunuu, o le Matagaluega a Leoleo, o le latou matafaioi lea. O lea foi ua oo i le Ofisa lea o Sulufaiga, o le tasi foi itutino o lo o i ai le tatou Ofisa o Sulufaiga. Ioe, ae pei e uma uma ona momoli uma mai tusitusiga ma mea nei, e toe lafo lava e le Malo i le Ofisa o Leoleo latou te faia le tali. Le vaeseuga ia ma talitali pea le faatalitali. Ia o lau lava tatalo i le atunuu, ia lava papale pea ma maua le onosai. Ou te iloa lava e le mafai, e le mafai ona leai se tali. Tau lava ona i ai le taimi e tali ai. Ia, pe tuai, o le a lava le mea e oo i ai taualumaga o faamasinoga nei e faasolo, ae ou te talitonu e i ai se tali mulimuli e tatau ona faamalamalama ai ma faamanino. Leaga e le tatau ona tuu faapagaenoa, e tatau lava ona manino po o ai, o ai na faia, o ai ua tuuaia, o ai ua moni ai le upu i le mea lea o le sailiga o le amiotonu. Ma o lou lea talitonuga i le mataupu. Someone has to be responsible. Tali mai mea ia lea e i ai foi le tulaga o le fesili atu, aemaise foi lo outou ofisa faasalalau taua, ae o le tulaga lena Asiata, faamalulu atu. Le afaina. Le laaloa lau tautala atu, ia po o lou fai atu foi i le finagalo o le Tamaitai Palemia i lona taimi talafeagai, ia e tali atu ai i nisi o outou finagalo. Malo faafetai. Faafetai tele lau Afioga i le Taitaifono. O le ala foi lea e ala ai ona tau tapa atu lia i le tata ma tau faa oleole atu i lau Afioga. Ia, aua leaga o la e manino lava le faafofoga mau a Samoa. Ae ona o taita foi, ia ua tui mai e, e le na ma le laina na, te iloa foi na tau maua mai le malaga sa ou alu atu ai nei i Amerika. O tuaa matutua o le lauao sinasina, o e foi sa outou militino faatasi ina ua fai malaga atu, o lea foi e loma le faigamalaga. O le fesili lava lenei e tasi. Asiata, o afea ea e te fesili atu ai, fesili atu faamolemole, e mafai ona sue sou avanoa ma le tatou taitai i Samoa ma tulaga uma. Ia ua ou uia uma, e le na foi ma le laina ou te le alo foi i le ataata o le laau. Ua ou uia uma auala ia e ala i imeli ma tulaga faapena. E oo mai i le aso e le i toe maua lava se fesootaiga. A o nai fesili ia, lea ou te naunau lava i le agaga mama, aua leaga e tasi lea tautinoga ina ua tulai mai le faigamalo, o mea manino ma mea mama. O le ala foi ua afua ona ou toe aumaia si mataupu lea, ona ua maua le talaolao lau Afioga i le Sui Taitai. Ona o lea ua maua mai le, le tusi a le Ofisa o le Palemia e tauala mai i se tamai mataupu na fia kilia atu ai la matou foi end ina ua tau ua aafia mai le suafa o se tasi o faipisinisi i luga o le molimau. Ua ua aumaia la le vaega lea, o lea la na aumai ai le faamaoniaga i le tusi mai le Ofisa o le Palemia e kilia mai ai la le record lea. O le ala la lea, lea na ou nofo loa au o le tagata faasalalau, afai ou te fia tu la i le ogatotonu, ona ou fesiligia lea o le mataupu lea. O lea la ua tali mai la le Ofisa o le Tamai, tulou, leaga o le, o le Office of the Prime Minister la e head mai ai. Ia, e le o faapea mai o le tali lea a le Afioga i le Tamaitai Palemia, e leai, ne i te i ua ave sese e se isi lau tala, from the Office of the Prime Minister. O le uiga la lea, lea na ou toe follow up atu i nai isi issue tuai ia. Ia a lea pei e foliga mai o lea e sau mea ia mulimuli mai sau le, sau loa le tali ma maua mai se fesootaiga. Ia ae ui o lea, o le a le afaina lea, pei ona e saunoa lau Afioga. Ia, Samoa foi na e te faafogafoga atu, Ia, e i ai lava malama o taeao, atonu foi e i ai se tulaga, ia, e mafai ona afio mai le Afioga i le Taitai. O le vaega ou te fia afea o le faiga o le Palemene i le taualumaga foi sa i ai. Ia, i le pasiaina foi o le mataupu foi po o le toe teuteuga o le Tulafono o Faamasinoga Fanua ma Suafa aemaise foi o le Faamasinoga. O lea na fai ia, ae mafai ona e toe tausaunoa i le vaega lea na taulagalaga maia lau Afioga e le sui usufono o Falelatai. E i ai la le fasi faitau na na aumai, ae a pe a outou malilie le faigamalo, se i tau faatai, se i tau faataitai muamua lea vaega o le Tulafono na pasia foi e le latou administration i le 2020, 22. Ia, ae o lau fesili la, faamata e le o le tau faataitai na lea e fatu ma tuna lea e i ai le, tulou lava le taua fua o afioaga o Afega ma Leauvaa, faamata e le o vaega ia o le suiga o le Tulafono ua aafia mai talu mai le suiga na fai nei, e mafai ona e faalautele faamolemole? Ia, ou te iloa Asiata o lea e usu le fono, ma o lea e faasolo ia taualumaga o tuleiga ma saunoaga o le fono. Ia, tulou lava, o le toatele o sui o le Itu Agai, e saolele lava latou saunoaga, leaga o le toatele e le i i ai i le taimi na fau ai le Tulafono lea i le 2020. O lea lava la e saunoa, pei foi ona matou tau vevesi mulimuli, e a pe a tuu le Tulafono e faaalu, ona e le i i ai se taeao a ua toe sui. E pei e manatu faapena, sau ma le isi tala, o lea na atoa le 2/3, ova ma le 2/3 na pasi ai le Tulafono na fai ai. A o le mea lea e tatau ona faamalamalama lelei i le Maota Fono i le taimi lenei, sa i ai toatuga sa tatau ai ona aua ne i faatopelaua le Tulafono lenei. Sa tatau lava ona fetepaina e le faigamalo lea na uma nei, taofi se i soalaupule muamua atugaluga o le atunuu. O ai le atunuu? Le atunuu lautele. Leaga foi e le i tasi le finagalo o le atunuu. O le faatalanoaga lea na alu i tua Asiata i lea na fai mai e 51 itumalo na o i ai. E o atu i tua, e o atu ua uma ona tusi le Tulafono. Ua faitau faalua. Na ona o atu lava ma le Tulafono lea ua uma ona tusi, fai atu Samoa, aumai so outou finagalo i le Tulafono lea ua uma ona tusi. O le a la le finagalo o le atunuu o le a aumai ua uma ona tusi le Tulafono? O aiaiga o le tusiga o Tulafono po o ni Tulafono toe teuteu a le atunuu, e muamua alu le faatalanoaga i tua. Na faapea atu lea, le atunuu, o suiga ia lea ua uma ona fai, ae i ai atugaluga o lea ua tulai mai, o le suiga lea lea o le a taumafai e fai, ae aumai lo outou finagalo. E le o le mea lena lea na fai e tatou. E o atu i tua ua uma ona tusi le Tulafono. E na ona aumai lava la o finagalo o le atunuu faaputu i le isi pito. A ua le taulia o la ua fai. Ua uma ona tusi le Tulafono. Na ona aumai lava, ua pei o se mea foi lea na ona faataga fai, fai, fai foi lea tau ina ia faailoga ua fai. A o le apoga o le finagalo o le atunuu, e le i faaaogaina. Mea muamua lena. O lona lua, tele ia o le atugaluga a le Matagaluega o Faamasinoga, amata mai lava i le sa Faamasino Sili, Peresetene ma latou uma, na matuai teena uma le Tulafono i ona teuteuga ma ona vaega eseese. Te, matua tetee lava, lea sa ou tolaulaua uma i totonu o le Palemene, suafa o Faamasino i le Faamasinoga Maualuga, Faamasinoga Faaitumalo, Faamasinoga o Fanua ma Suafa, i latou na tetee, saini uma mai le latou suafa e aua le suia ona e tele le toatuga. Lona lua, taunuu atu le tusi a le asosi o loia, matuai tetee lava i le suiga. O mea la ia Asiata, sa tatau ai i le faigamalo ona toe goga tasi ia Ae se i soalaupule la le mea e mafua ai ona fai suiga. Mea foi lea o le tatou mautinoa. Afai e sui, sui i se mea lelei. Malie. Ae aua ne i sui, o le a tauau ina sau le ave pasi, ave le helicopter. O le faaupuga sao lena. Tulou lava le taua foi o le tomai ma mea faapena. O le a pasi, ia o luga ai o le aualatele a le Malo ma mea faapena. O le helicopter, e ea. Ia lea la ua tupu nei. Lea la ua faasolo nei na o, ua le o gatusa, tulou lava, le tino o le Tulafono, ia ma le afi o le Tulafono, faatinoga o le Tulafono. Lea la ua tatou vaai. O se Tulafono ua tauina e le ua Peresetene nei o Faamasinoga, e matua faaletonu lava lona tapenaga. Tele lona aafiaga ma tele mea uma. Ia lea la na agiagi mai ai foi nisi o sui o le la itu faapea mai, e le tatau ona toe suia leaga o lea sa atoa le 2/3 na fau ai le Tulafono. Malie. Ia ma sau ai upu na faapea mai, o le 2/3 o le pule lava lena a Samoa, e leai, o lau mau, o lea sa matua fofola i luma le le fiafia. Feoloolo lava la pe a ni tagata foi e tulou lava tagatanuu taitoatasi. Malie. Ae o le faamasinoga ma le asosi o loia a Samoa, faatumutumuga ia o e tumatila ai ia pillars ia latou te tausia le Tulafono a le atunuu. Ia, o le a faapefea la ona faafoe le faamasinoga? O lona uiga o se faaipoipoga fai faamalosi. O le ituaiga mea foi le pau lava le mea ia faaipoipo. E matuai le tutusa lava le taaviliga o faagifo lapopoa ma faagifo laiti. Matuai le talafeagai lava, tulou lava, ou te faatusaina le mea lea i le tatou, tulou lava, faaupuga lata mai ua le futia ma le umele. Ua matuai le ogatasi le faamoemoe ma fai ai le Tulafono ina ia maua ai le filemu ma le manuia o le tupu. A lea ua tupu. Ua felautoa'i. Malie. Fai e le Faamasinoga Maualalo le iuga e tamau ai le faafinau i eleele le vao Afega ma Lie, ia, ma Leauvaa. Faafetai i le Atua e le i tutupu ni faafitauli i lenei mataupu. Malie. A o le mea na tulai mai, tulou lava, ua iloa foi Asiata tulou lava lau upu. E lua lava mea e fano ai le atunuu. Ona faasinomaga ma lona eleele o lona o le, o le fanua. Ia. Ia, o le mea e tanu ai le pute o le tagata. Malie. Ia, ma lona toalua. O le toala faaautama o gafa o lona aiga i le lumanai. Mea na e lua. Ae faafetai i le Atua. Na alu, alu, alu finauga na fai. Ia. Toe laveai le Faamasinoga Maualuga e puipui se i to'a, ae se i saili se vaifofo. Ona o le a? Le mea la lea ua tuu mai, mai le tulai mai i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ua toe lalaga faaiuga ua uma ona fai 100+ tausaga talu ai. I la lea sa atugalu i ai. Ia lea lava la e faasolo. O le mea lena na fai atu ai, se aua le faatopelaua tatou mataupu, aua e i ai tua o patatua. Ia lea la ua tatou vaai nei la i ai. Ua aliali ma ua matua tele le aafiaga o tatou. Ma e feoloolo le mea lea i nisi mea i luma atu. Tatou te oo i ai. A faapea o faaiuga a Asiata ua 100 tausaga, ae toe eli. Tulou lava, mea lea e tau o le toe taeli o tuugamau o matua sa faia. Muamua. Tele. Ma o lou lava taofi i le mea lenei o se faamasinoga e sese sona iuga e fai faaletagata, e sau lava le taimi o le Atua e faasao ai. A le faasaoa e le faamasinoga, e faasao e le Atua i mala e tutupu i e ua o fao mea a aiga e le ni latou mea. Ia, malie lava. E le sese lau tala. Malie. Leaga ua tatou vaai mo aiga o le tagata e sau i totonu, e sau e le o se suli, e le o se tagata moni o le aiga, ae sau fao meatotino o le aiga. E le ola umi, e malaia, tulou lava. E toe foi lava le vai i le mea na tafe mai ai. Malie. Ioe, ae ou te le iloa la po o le a le mafuaaga o le taumafai pea ina ia toe lalaga mataupu ia. Aua o le a tatou toe o e toe lalaga le taua ua uma ona tanumai, tiga ma puapuaga ma manua. Malie. Ae leai se eseesega o le tatou tago atu foi le lota lima tulou lava, toe sesele le manua tuai. It's just cutting the old wound back again. It's the scar already healed. Ua tatalia le scar i lou tino, a o lea o le a toe, tulou lava, toe tatala le manua lea. Ma o manua tatou te le fia manatua. E sau lava le taeao malama. E fai pea lau tala lea Asiata. O le tulaga i le faamasinoga ou aiga i le suafa Faanae i Falelatai. Malie. E 35 tausaga o finau le pule o le suafa lea. Ioe, ona o faamasinoga lea matou te talitonu, e le faamaoni i latou na faia iuga. E le i faapea la na toe finau i se isi pito, na ma toe o lava lou tina ma ona tuagane ina ua maliu le latou tama, saili faamaumauga. Toe maua mai lava, toe taoto tonu lava le faaiuga i le taimi lenei. O le mea sao lava ia, o le mea sao. E fiu le tagata pepelo ma le tagata leaga e faitogafiti, na te faoa meatotino a se aiga, e tapena e le Atua le auala e toe faafoi ai mea sao i le mea sao. Mea la lena, ae pei ua ou vaai atu, ia, ua pei ua agai, ou te le iloa po o gafa o ai lea e tau fafao i totonu. Tailo, te le mautinoa, but ia te au ia ma lou talitonuga, Asiata ma le matau, o le tau taofiofi o mea nei, o mea nei o measina a aiga, e le nofo filemu ai le tagata, ae tapena e le Atua le auala e faasao ai. Ua ou taua le mea lea o se faataitaiga sili lena. E fai faamasinoga nei Asiata o lo te aoga. Malie. Ae uma faamasinoga ua toatolu lau fanau. A o le mea na tupu, ua leai uma ai ma ni suafa Anae i totonu o le saofaiga o le Aiga Tauaana ma le latou tama. Ia, lea la na fai ai suafa na, o le uluai suafa na, 200 ma ona tupu Anae, tulou lava foi le taua o le faamoemoe lena na fai. Ia, na alu atu loa foi lea o Tuilaepa ma le HRPP, ua sa ona toe fai ni matai se 200. Oi, sole. Ia, o le lalaa atu o le Malo e pule i meatotino a le aiga, e pule lava le aiga ia po o a latou mea e fai. Ua ou taua, ona o aafiaga ia, o aafiaga ia lea e tatou te talanoa ai. Ia, ua sau foi i totonu e sa ne i matai se tagata i lalo o le 21 tausaga. Se o filiga aiga, pe o filiga anamua, tulou lava. Malie. Le tau fai atu le mavaega a le tupu i le tama sa i totonu o le manava o Sauimalae. Ia, malie. Sa tupu. Le i fanau mai le tagata a ua. Ioe, e le i fanau mai foi le alii faaola o la e i le manava o Malia. Ei. A o tama na valoia e sau e, o le tupu o le faaola. Malie. Pei la ona tatou liliua mea na, o mea mai le vavau. Tusi Paia, faalelalolagi, ia, o ai le tupu tafaifa na sosoo? Ei. O le tama na i totonu o le manava. Ua ia mafana, malie. Tupu lena. Ae ua ou faapena atu leaga o lea ua felavasai atu ai ma tatou Tulafono. Ua pule e se a mea aiga. O lea la e te matau mai le taimi lenei Asiata, o lea e faasolo le faamasinoga, oi le iloiloga o le mataupu. Le iloiloga o le mataupu ina ia faataoto lelei i le agatonu le Tulafono. Ioe, e le faigofie. Ae a manino le mata o le vai, ua toa foi le tai i le atunuu. Ioe, ia talosia ia, aua ua tasui atu ai, sui, sui, sui. O le a le mea ua i ai? Ua sapa sui. Ioe. Ia, ae faapena se tala. Taatia le mea, o faavae o mo mea mautū. Ua amata na sagole, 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 sagole. Ia, e faapena. Ae pei ona fai atu, o lea lava e Alo. maumau i uvaea le faigamalo, leaga o lea matou te iloa o Fiame, o Olo ma Leatinuu. O le matou finau toafa lena na i ai, se faamolemole tau tosotoso, faamolemole faatalitali. Ia e faigata lena taimi o la sa i ai le malosi. Le malosi la lena lea e fai mai, e le tatau ona toe toe lotea le Tulafono leaga o lea sa pasia i le 2/3, ova i le 2/3. That's abuse of power. Mea lena tau o le faaaogasese o le power e fai atu lava o la e tetee le Ofisa o Faamasinoga, tetee loia, tetee mai le atunuu, ae fai lava. O le a la le mea lena? O le faasiuaupule lena. Lea la e tau fofo atu nei, tau toe faatulaga. Ina ne i galo, ina ne i galo ia i latou lea e fai mai e tuu le Tulafono e alu. O suiga ia ua aumai, suiga la foi ua i ai le lagolago o le Faamasinoga i le taimi lenei. Ma e le ni suiga la na fai e le Minisita ma le Lesitala, o suiga ia a le Ofisa o Faamasinoga. Latou te mananao o i e sui i ai le Tulafono, ina ia autafeloa le Faamasinoga a le atunuu. Ua o le vaega lea ua ou fia Vaelupe o e saunoa, a o logo malie i le faafofoga a le atunuu. O lea la ua tau fesili atu i le vaega lea. O lea sa faia e le suiga muamua, solitu, Faamasino Sili, Faamasinoga uma lava, solitu ma loia. O le a la le suiga lea ua fai i le taimi lenei e mafai ona ia toe faamanino aua o lea na tau afea i lau saunoaga. O solitu la le Faamasinoga i le suiga lea, o solitu mai le Faamasino Sili, o solitu le Peresetene o le Faamasinoga ma ni loia a Samoa i le toe teuteuga lea ua faagasolo i le taimi lenei faamolemole lau Afioga. O latou na e ona suiga ia ua fai. E le mafai ona fai e le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi se mea e le malilie le Ofisa o Faamasinoga ae fai lava pei o le sese lea na tatou faia muamua. Ok, manaia. Lena lea ua fai. Ana le tusi mai le tusi lagolago a le Ofisa o Faamasinoga, e le mafai ona tape. Sa faatalanoa. Aumai le tofa e liuliu e toe faatino faatino ai le tatou Tulafono toe teuteu lea ua alu. Ma o le mea lena lea e i ai. Mea tonu lena lea e faasolo. Malo faafetai. Ia, lea la ua manino la lea vailiu Samoa. O le mea muamua, teena e le Faamasinoga, faamasino uma ma loia, tagata o fomai o le Tulafono. Ia ae fai lava. Ae fai lava tulou e e o lo o faia Tulafono. Ia o le faiga la lea, ia la ua amatamea mai le ioega a e o lo o latou faamalosia ma faaliliua le Tulafono ina ia faia le suiga lea. Ia, e le o toe umi se taimi, toe lua nai au faafesili ona faasifo lea o lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele ona o lea faatoa toe maua se ta taimi. E le o toe mamao le faiga palota, ia ae tatau lava leaga o lau Afioga o le Taitaifono o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lea ua agiga i savili ma luga o upega tafailagi e i ai le pati lena o le a tau pei e tau folifolivaeluaina mai ai totonu lava o le HRPP pe e lagolago foi i le HRPP po o le a lava. Ua i ai ni nai sui ua tau faaoo atu pe ua oo sina talanoaga ma nisi foi o ni sui ono faatutu e fia ta momoe ua alaga lea ua manino mai foi Savaii ia i le afioga ia Vui i se tasi o nuu o lona itumalo. Ae lelei lou fesili atu pea i lau afioga i le Taitaifono. Ia, Asiata mo le faafesili. O lo o lagomalu pea le tapenaga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ma o lo o tapena pea foi i lona vaitau ia ma lona polokalame ua uma ona faataatia o lenei tausaga. O lea e faamoemoe nei ia Oketopa, Novema, Tesema, ia e alu atu ai le malaga taamilo ua manatu, ua afa le nofoaiga, e tatau ai ona o atu se i celebrate le tulaga o le aso fanau. Ia ma fai se tala a tatou au sui lagolago uma lava lea i le lalolagi atoa. E la e taupule le tatou malaga taamilo lea. O le malaga taamilo la, o le malaga taamilo o se mafutaga e fai ai le tofa foi i nai mataupu po o a uma foi mea e maua ai le taimi e alamanoa ma talanoa mea faapena. Ia, ma le tulaga o le faafoefoeina o le atinaeina o le Vaega Faaupufai. Ina ne i pea mai le atunuu, ia, tauave le Malo ma faaaoga tupe a le Malo e fai ai mea a le Vaega Faaupufai. E leai. E lava e saili lava i lima, tagi i lima le faamoemoe. Ae ua agiga nisi o O nisi foi o taumafaiga i tulaga o le Vaega Faaupufai. Ia, e leai lava se tulaga e taofia ai lena faamoemoe. Ioe. Se faafetai ua totoa e omai e fai ni Vaega Faaupufai. Ioe. E le se mea e taofiofia. Leaga lava ia o ai o le aiatatau a le tagata ia, afai ua manao le tagata ia i le tulaga o le faatulai, o le mea taua faatemokalasi manino lena. Ioe. Ia e tapena le tulaga e tapena ai le tulaga o tautinoga, ia ma folasaga, ia ma mea uma e fai i le atunuu. E le o toe ana le vaitau lenei mo faasalalauga le totogia. Ia po o tulaga o mea foi ia Asiata o le oso a popa po o le ku o le mogi. Ina ua tulai mai lava le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, sau a tauave a tauave a tau i le Malo. E le o se mea e faagaeetia ai foi ma i ai se tulaga e tautala ma le faaaloalo ma le loto maualalo. A o le mea lenei o le tapenaga o Vaega Faaupufai, e le se mea faigofie. E faigofie lava le faalele. Faigofie tele. Ioe. Easy come, easy go. E le faapea e, o le upu sao lena. O le mea foi o upu lava ma tala, ia, e fesiligia ai oe i le maimoa a le atunuu. O au upu, e tulituliloaina ai oe. O au folasaga ma au tautinoga, e toe tuliloa ai lava oe. Ia nofouta la le tagata leaga o le atunuu, o le atunuu e mau e faalele, e mau e maitau. Pau lava lau talosaga, aua le olegia Samoa. Aua ne i omai foi ma le manatu foi lea e omai e fai ni test i le atunuu. E leai. Tatou talanoa lava i le mea e mafai ona e faia, ma e talanoa i le tautinoga e mafai ona e faatinoa i le atunuu. Ona le pine lea, ona moni lea o le taulaga lea la osi. A o le tulaga lava ia i finagalo o i latou ua toatele, masalo po ua toafa lea ua ou iloa. Vaega eseese, e leai se mea e... O antenna ia ua ou nofo ma au i le taimi lenei o le matua malolosi lava. O tala e vaea ae lealea, ioe. O nisi e faatulai i se tulaga lelei, o nisi foi o faufauga e le maua ai se toafimalie. O nisi foi, e o e faufau ina ia tupu ai se masaiga i va o isi Vaega Faaupufai. A o lau tuualalo Asiata, tulai e fai se mea lelei. Aua le fitifiti pute e pe agai i le tulaga o le fai se mea e faaleaga ai fua se vaega o lea ua tulai e tauave le faigamalo. A ua iloa e sili atu sau mea e mafai ona fai e le o le taimi lenei, tapena. Tapena. A faapea e te finagalo ua e iloa e mafai ona sili atu, sili atu se isi mea e te tautino le atunuu, tapena lelei. Ae tapena la i le tulaga o le tautinoga e aua ai ne i aafia lagona o tagata. Tapena lelei lava i le tulaga faatamalii, faafaleupolu, ia ma tausi le tatou filemu. A o le mea la lea o le tatou omai luga faapea mai luga o le taimi lenei, o ai lea, o ai lea, ua uma le taimi lena. Pau lava lea mea na manao e faamalamalama, faamanino, faamanino mea uma o mea sa tutupu, o mea o le a taumafai e faafoia ai le lelei mo le mea na tupu, ma le fealofani i le atunuu. Mo le silafia, e le gatia, o le 35 lava lea i totonu o le Vaega Faaupufai o lo o lago lelei. Leai lava se mea o gase. A ua amata ona gasolo mai nisi o itumalo o la e pito la i o. Ua mananao e fia o mai e tamomoe i le tulaga lea i le taimi lenei. Ioe. Ia, e le i lalo ifo o le toa-10 ma ona tupu. Ia, a o lo o ave pea i ai le feau faa upu faalaeiau. Ia, afai o le latou finagalo lea, taatia mai. Ia, e i ai le taimi ma le ituaso e tini talatala ai ia le Vaega Faaupufai, ona faamanino lea. Ae pei ona ou fai atu, Asiata, o le manulauti a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia aua ne i oo i le mea sa i ai le faigamalo muamua. It's a one party state. Malie. E i ai lava le fuainumera o lea ua filifili e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e gata ai ona sui. A ia maua pea le avanoa e o ai isi e agaia le Malo. O le mau faavae lena. E matou te le mananao i le tulaga lea na tatou experience ina i le faigamalo lea na uma nei. O le pule toatasi, tauave toatasi, ona tulai mai loa la le mea lea na vevesi ai o le one party state, one party system. Lea ua tulai mai mea ia lea e tau fofo atu i le taimi lenei. Leaga foi ua leai lava se isi mea e toe tua i ai ua i le lima uma le malosi. A o lea la e tau fofo atu nei, ina ia aua ne i tatou toe laasia le laasaga lena, aua tatou te toe oo ai foi i tulaga tatou te le manaomia. Ua fau lava Tulafono, ua sui lava le faavae i le mea e malilie i ai. Pau lava le mea o le fuainumera e mafai ona faagaoioi le Malo ma ia atinae i le tulaga sili ona talafeagai. A o tulaga lava ia i le tagata ua fia tapena lona sa i mea nei, tapena lelei, tapena lelei. Aua ne i faataga tapenaina, ae pei ona ou fai atu, Siata, e le olegia le atunuu. Malie. Ia mautinoa, tapena i le tulaga e mafai ona faataunuu uma tautinoga o le a fai ia Samoa. Ia ae molimau pea le atunuu. O le a le tulaga na oo i ai tautinoga sa tapena e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua folaloa ia Samoa. Lea foi lava e faasolo e le i uma le nofoaiga. O le faamoemoe, o mea uma na tautino i le atunuu i le faiga filifiliga, o mea na e faataunuu ae le i uma le nofoaiga. A o le malaga lea o le a taumafai nei foi e fai mo le malaga atu i fafo, ia o lea e ao manogi. E ao foi manogi mo le isi a tatou menifeso. O a tulaga o le tapenaga, o fea sa oo i ai tautinoga na fai, pe sa lelei, pe sa a, ia, o le faamoemoe lena. Ae aua ne i manatu ifo lava se isi taunuu loa i le Palemene ona faapea loa lea, leai o le pule lea ua i lou lima, leai. O le tautinoga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le faatuatuaga na matou omai ma matou. A o le pule, o la e i lima o le atunuu. Malie. Malo faafetai. Faaiu atu i le vaega o le o lea maua e malaga taamilo, ia, e pei lava ona e tausaunoa i le tulaga lea, i faamoemoega o lo o taoto pei lava o le amataga o Oketopa, ia faasolo atu ai ia Novema. Ia, o le a le afea ni tulaga o nisi o manulauti ma vaega aua leaga o lea e faatapena lava se taimi, ae na ona afea lava i le faafesili lau Afioga i le Taitaifono pe ua faamaonia mai sou auvaa po o le auvaa foi o le faiga a, o le pati e faimalaga atu e asia nai FAST supporters aemaise foi o le atunuu. Pe o i ai foi se confirmations o le tulaga e ono malaga mai ai ma le Afioga i le Tamaitai Palemia pe a faatusatusa atu ai i tulaga foi o vaitau pisi ia i le gata o fonotaga ma vaega faapena. E mafai ona e saunoa i le vaega lea lau Afioga ia ma nai polokalame o le faigamalaga. O le polokalame lea ua faataatia Asiata mo le silafia e le atunuu, e taumafai e vasai leaga e 2 masina atoatoa le la faasolo ai le polokalame a le Vaega Faaupufai. E le mafai foi ona o uma le Vaega Faaupufai ae tuu galuega a le Malo. Alie. Le iloa lava o le atu e le mafai na malaga uma. O lea ua faataga mai au e le Vaega Faaupufai i lou tofiga faa-Taitaifono, ou te taitaia le malaga. Ia, a o totonu o lena taimi, ou te faigaluega mai pea foi e le faapea o toe na maselaina nei aso. E le faapea o le alu ese ma alu ese motu o lea ua i ai auala faatekonolosi e vasai ai tulaga o lou avanoa e fai ana e faigaluega. Ia, o le tulaga ia i Minisita Lagolago, o lo o tatala le avanoa po o ai e fia malaga. Talosaga mai foi nisi e fia malaga ma faletua, ia ona o le malaga o le aso fanau. E i ai foi le itulau a tina i faletua e tapena ai foi isi tulaga faapea. Ua uma ona tapena lelei polokalame mo Ausetalia ia Oketopa, polokalame mo Novema i Amerika, polokalame mo Niu Sila i le faaiuga o Novema, ia ma le amataga o Tesema. O le faamoemoe lava ia, ia, o ai e mafai ona o. Aua o lo o i ai le itutino, masalo pe na o le toalima agai le 10 tagata ia o le Komiti, o le Failautusi ma au nei ma nisi o le Komiti. Ae tatala le avanoa ona o le faamoemoe, 35 itumalo, 35 sui auai o le. Ma o le matagofie foi, o le vaai mai o itutino po o aiga uma lagolago o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi, e le o le amanaia le afifio atu. Ia, ma le faamoemoe lava la lea o le feiloai lava, aemaise sui vaaia o faipule, ia, ma faletua ma nisi o tulaga i le mea lena o le militino faatasi. Ae ona o tulaga e taliu foi ae popoe le Palemia ma le Kapeneta, ona o le vaitau tonu foi lea e i ai le faaiuga o Oketopa mo le tulaga o le fono tele lea e fai. Ou te iloa e i ai ia nisi pe a faapea tusa lava ma le avanoa o le Tamaitai Palemia, atonu pe toatasi pe toalua ni nai atunuu e mafai ona alu atu i se taimi se tasi pe lua. Ae se i tatou matau e fua, e fua i lona avanoa. Ou te iloa foi ia, o le Fofoga Fetalai o aso uma ia e leai ni fono. Ou te iloa e mautinoa lava le malaga a le Fofoga Fetalai po o le Sui Fofoga Fetalai foi. Ia afai la e tuatuanoa tele ia ma le maalofia le Kapeneta, ia a o lo o i ai le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma le Minisita Lagolago, ia e omai e tauave le faamoemoe. Leaga e le mafai ona tuua Asiata. Alie. O le faamanatuina o le Aso Soifua, ia e faapena foi ona amanaia le talitali mai e nai a tatou aiga lagolago. Ae ua ou manatu o ai lava e avanoa, ma o lea foi ua faatulaga i le tulaga o le tau o pasese, o le mea e nonofo ai, o le faiga o visa. E totogi lava la e le tagata ia lana malaga. Ioe. Totogi lou visa, fai lou visa, ia tapena le Vaega Faaupufai le oso. Ia aua e o ma ave le oso. E, manaia. Faapea sa valivali fua. O le tatou mafutaga foi i Ausetalia, tatou mafutaga i Niu Sila ma Amerika. E. Ia o lea foi tapena lelei le Vaega Faaupufai. Ioe, o laei, ia o tatou mea masani, tatou ava ma koko, o moili, ia tulaga uma o tatou mea masani. Ia e faapena, leaga e fai mai foi lena o lenei. Alie. Tulaga masani lava i le feiloaiga, ia aemaise o le tatou aso fanau. O le mea taua, o le celebrate faatasi ma tatou tagata lagolago uma, o i Setete uma, Ausetalia, Niu Sila, ia ma Amerika. O le mea taua lena o le tatou nonofo faatasi, fai faatasi le lotu, tatou fiafia faatasi, ia ma celebrate le tatou aso fanau. Malo faafetai. Ia, ona o le manatu foi i le taimi, ou te iloa foi ia ia tuatuanoa o lenei vaega o le afiafi. Ia, o se, te ua i ai se vaega faaiu e te fia afea, ia, e saunoaga foi, ia, aemaise foi o le tulaga foi pe te fia afea i sau saunoaga le tulaga i le fundraising ma vaega faapena. Other than that, ia, lafo atu le avanoa faaiu lea i lau Afioga. Ia, e te sausaunoa e taualuga foi lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o faamanuiaga aua le paia o le atunuu ma le toatele o le faitau ma afe ma afe lea maimoa mai luga o le YouTube, aemaise o le Facebook i le ta faatalanoaga i lenei vaega o le afiafi ma le agaga faaaloalo. Faafetai Asiata. E muamua lava ona momoli atu le faafetai tele i lau tofa le Vaimalae. Ua vaeseuga ta te le feiloai. Ioe. Faamalo foi le onosai ma le faapalepale. Faamalo foi i tulaga o lo o tutupu mai foi i lea taimi i lea taimi. Lava pea le onosai ma le faapalepale. E na o le Atua na te iloaina o le mea o lo o taatia i le amiotonu o nei mea uma. Ma e sau le taeao malama, manino le mata o le vai. Pau lava lea, sa'i, maua pea le faapalepale ia ma le tulaga o le lototele. Tatou maua foi le agaga o le loto faamagalo, aua ne i o tatou tauimasui. E feoloolo mea na e feagai ma oe i le mea lea e amo e au. Malie. Sao lena. Ae silasila mai, e viia le Atua, e vivii pea le loto i le Alii, ona o le foai mai o lenei mea o le talitiga. Malie. E maua pea le mafanafana, leaga o lea e te vaaia ma e ola i le tulaga o le tauaveina o le amiotonu i mea uma. Ana leai mea na, the truth always set you free. Amen. O le amiotonu e saoloto ai lou agaga i mea uma lava. Ae tatou te tapena pe tatou te feiloai ma puapuaga ma faigata, o le olaga e faapena. Ioe, o aso lelei ma aso louloua, o aso tiga ma aso faigata. O aso foi o le lelei, ia ma aso faale fetaui ai foi taualumaga o fuafuaga. Ae lava le onosai. O le faafetai lena i lau tofa le Vaimalae, o le fofoga o le polokalame ua tumatila lenei vaitau. Ia aemaise le tatou televise faasalalau. Aemaise foi le afioga ia Fuimaono ia ma nai uso uma o lo o tapena. E momoli le faafetai tele i paaga masani uma a le tatou tautai ae. Faamalo le lagolago, faamalo le onosai, faamalo foi le faatagaina o lenei polokalame e ulufale atu i outou maota ma laoa, aemaise a outou telefoni o lo o outou maimoa mai pea i le taumafai pea o le logologo puialiiga o le mamalu o le atunuu i mea o lo o tutupu i totonu o si o tatou atunuu. E faamalulu atu lava Samoa pe afai e i ai se taimi ua upu ma se tala, aemaise foi se auaunaga Asiata ma au nei i taimi o polokalame o lo o faasolo atu ai. E le atoa ia atu i liu o vaa, e leai foi se tautai e aunoa ma sona sese. E i ai lava foi taimi e faatama ai se upu ma se gagana, asuasu atu vai malu i puega. Ae o le faamoemoe lava ia i le faaaogaina o lenei vaitau ma le auaunaga ma le valaauina i nei tofiga, e i ai lava le tulaga o le logo puialiiga o si o tatou atunuu, ina ia outou silafia mea uma o lo o tutupu. Lelei leaga, faaletonu, puapuaga faigata, a tatou fesilafai lava ma talanoa ai, ou te talitonu e toafimalie ai foi mea uma. Ae faafetai le lagolago i mea uma lava mai le tele o taimi. E mafai foi ona maua le avanoa ona o nisi o tuatuanoa. Ae a maua le avanoa, faafetai i le Atua ua tatou fesilafai foi. Ia, mamā le lagi i le paia o Samoa atoa, mai ona ao seia oo i ona iu. Taupenga afa aua le talalelei, aiga nai le ite a le malama. Ia, tainane foi faafeagaiga taulagi ma so o se fatafaitaulaga e tafa e fia si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Le paia o Samoa i ona tulaga faalupea, aua aiga ma tama, tama ma aiga, faleupolu o tofiga ia Tumua ma Pule, feagaiga aua Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, matou faamanuia atu i lo outou faafalelemalu i atunuu ese. Ae faafetai, faafetai, faafetai pea lo outou tautua malo. Ia, o lo o matou afu pea ma lavalava i si o tatou atunuu e ala i le sosia o mea o lo o lafo mai. Ia, faamaise le Atua i le valaau paia faafuasei i lenei foi faalavelave i alo ma fanau a le atunuu o e na tauasa mamao atu, ta ma aau atu e saili i se tamaoaiga. Peitai, ia ua ae i lagi le faatautaiga ona o le valaau paia a le Atua. Faamaise le Atua i aiga alii, aemaise tinā ma fanau ma latou uma na aafia. Talosia ia, ia gase toa, gase ai mamala. Aua ne i toe tulai mai nei faafitauli faapenei mo tatou. Ia, manuia le faafofoga a Samoa o lo o tapuai atu i Samoa nei, tafa e fia o le lalolagi, faiva alofilima o lenei foi vaiaso. Ia, alofagia e le Atua ia maua le tatou mafutaga fiafia. Si ou itumalo, tafa e fia o lo o tapuai mai, ia, o lo o manuia mea uma. Sa Tupua ma Sa Malietoa ma le Faletolu, tainane foi la outou faletuua, Aiga ma Sa Eseese ma le Aiga o Mavaega, o lo o manuia mea uma mo si o tatou atunuu. Alofa atu foi nai ou aiga uma o lo o salalau i le lalolagi atoa, ia, aemaise uo ma e masani. Alofa atu i le tama ia Anae Peter Iuli Fuimaono, ia, aua e te toe popole mai, vaai lelei lau doctor, vaai sau breakfast lelei i le taeao. E mai le tietie le su ma e vaai o le fale mataaga. E faafiafia, aua e te toe popole mai mea fai nei. Faatalia maua ma Anae Tiatala ma vaai le tatou aiga i nei. Ae maua lou soifua manuia. Alofa tele atu Asiata, faasausauga a le atunuu ma mea uma mo lenei afiafi. Faasoifua ia mai manuia. Malo faafetai. Ua tala leo malie le faasuaga lenei vaega o le afiafi e pei o le tala i le teine sa i le Valasi o le alo o le Tuiaana o le Tuiatua. Ia, ua talamata soo foi le upega a le tautai ua faatu e i le fagaipuga, faamalo e tanoa. Faamalo foi le malele. Ia, o le fofoga lava lea o le faigamalo o lo o tu i le foe, aua lenei taimi i le taitaiina o le tatou atunuu. Faafetai lau Afioga i le Minisita, o lau Afioga i le Sui Taitai, o le Taitaifono foi o le Vaega Faaupufai, taliga fialogo le faafofoga maua, faamalulu foi pei ona fai atu. Ia, ua silafia foi, ia, ua lua silafia ma le Afioga i le Minisita o Galuega, aua o lea foi na fai le ma faatalanoaga i le la foi vaiaso. Ia, o tatou e oso a faai'a o le fau i tulaga e leai lava ni mea e tau polokalame mai tua. Ia, o a fesili ua maua ma tapena, ia, e alu atu lava ona ina ia logo lelei ma malamalama foi le faafofogausi a si o tatou atunuu. Faafetai tele, e le tau selu atu foi, ia, leaga o outou faiva ia. Le ala foi lea na ala ai ona avatu e le atunuu le faatuatuaga, ina ia avea outou o ni taitai e tutū i luma, ae le o tutū i tua. E manatua ai lou loto. Ia, le tali lea na tali ai ia le fesili a o soifua si au faiaoga lea foi o le Gagana Samoa, ia, ua fai i lagi lana folauga o agafili laau tuitolevaa. E i ai le mataupu na agiga ai i le mea la lea e tau o le taitai. Ae fai mai lana tala, e te iloagofie lava le taitai faamaoni. Fai mai e te le iloa, mai e te iloagofie le taitai faamaoni, e fai la agai matai lana tala. E te iloa i le mea e tu ai. Fai mai, e le lafi i tua, ae tu i luma. E tu e puipui lona aiga. A oo foi la ina tauai mai e le nuu ma tauai mai e tagata, e muamua lavea le taitai, ae ia malu lona aiga. Ia, na ona faapena atu i luma foi o le polokalame i lenei vaega o le afiafi. Maua le lototele, ia, aua foi vaega o lo o tutupu, ia, ma faifaipea, ia, ae to'a i le auau o matagi. E sosoo foi afa ma maninoa, a o le agaga paia o le Atua, ia, o le tatou talitā lea ma le tatou talipuni lea i mea uma lava tatou te moomia. Faamanuia lau Afioga i le Minisita, faamanuia le tatou faigamalo, faasoifuaina mo lenei afiafi. Soifua ma ia manuia, alofa atu lau tofa le Vaimalae. Manuia ou faiva. Faafetai, faafetai tele lenei afiafi. Faletua ma le aiga. Faafetai tele lava, faamanuia le Atua i lenei afiafi. Soifua. Soifua. Ia, o lea la ua maea le faatalatalanoaga lenei vaega o le afiafi ma le Afioga i le Minisita o Faatoaga, Faiga Faiva, Esetete Tausi i totonu o si o tatou atunuu aemaise o suesuega faasaienisi. Le Susuga i le Laauli Malietoa, ia, Polata Ivaofosi Schmidt i le tatou polokalame lenei vaega o le afiafi o le tautai. Ia, ua umi aso. Pe a ma le, well, nearly 6 months or so. Lea faatoa toe maua se avanoa o lana afioga i le Minisita, ia, i luga o le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi. Ia, e i ai foi le talitonuga ua taualuga le tautai ae Samoa faamalulu i se gagana ua le tautamalii, a lea ua outou faafofoga mai. Ou te naunau lava, ia, aua ua ou le iloa po o ai a fesili i ai. O le a sou manatu? O le a sou finagalo? Ia, aua leaga e pei lava ona ou fai atu e le na ma le laina. Ia, ou te le faapea e vaai mai ua faapito manu ia tasi pe tulaga o le... Leai, e ave lava lo outou, leaga o matou foi ma lou, tau, ma lou, ma lau tautua, e tautua le atunuu. Na mafua foi ona matou filifili matou te omai e avea matou o ni faasalalau, matou te logologo puialiiina le paia ma le mamalu o le atunuu. Ia, lea foi ua fai faiva o lenei afiafi. Ia, e le uma ai pea ia tulaga o ni faatalatalanoaga, aua tou te popole, le anoanoai o le tatou fesili. Ioe, o lea la amata le mea foi lele o le follow up questions. Follow up mea ia sa tutupu mai le amataga ma nai nisi o vaega ina ia ogatasi le futia ma le umele. Ia, toe foi mai ia Asiata ia ma le tautai ae se sese ma se aleu o lenei afiafi. Lagi maina Samoa i lona aoaotetele, ia te outou i Amerika, Ausetalia, Samoa i Sisifo, Samoa i Sasae, Manua, Haua'i, matou i Niu Sila nei, Aotearoa e pele i lou loto, maise foi so o se tafa o le kelope ma lenei lalolagi. Faafetai tele. Share le tatou polokalame. Lea faatoa toe afio mai le afioga i le Minisita, ia oomi loa le share faamanaia ai foi faatele ai ia i latou o le a latou maimoaina lenei faatalatalanoaga, aemaise la o lea ua tali mai ai nisi o mataupu maaleale e pei ona fofogaina i luga o le polokalame. Ia, tou auauna lenei, Asiata Falemalu Pio Vaoliko ma le tautua a le tautai ae i luga o le alaata faasalalau a le Blue TV. Soifua ma ia manuia.